បងកាយវិចានិងចិត្តសូមប្រាប់ផ្សាយបង្គំព្រះពុទ្ធព្រះធម៌និងព្រះសង្ឃសូមជម្រាបសួរដល់បងប្អូនជនរួមភាសានេះគឺជាការផ្សាយអំពីកិច្ចព្រមព្រៀងស្ដីពីដំណោះស្រាយនយោបាយរួមមួយនៃចំនួនកម្ពុជា 같ធ្វើឲ្យខ្លួនឯងមានចំណេះដឹងផ្នែកនយោបាយផ្នែកសេដ្ឋកិច្ចវប្បធម៌និងសង្គមធម៌ណាពូនៅខ្ញុំដោតកាសមុនមិញអត់តាន់បានដោតកាសកັບផ្សាយអំពីកិច្ចព្រមព្រៀងស្ដីពីដំណោះស្រាយនយោបាយរួមមួយនៃជំនួយកម្ពុជាគឺជាឯកសារច្បាប់ដែលពួកខ្ញុំយកធ្វើជាគោលពីព្រោះការដែលពួកយើងចង់រកឯកភាពជាតិ ឯកភាពជាតិពួកខ្ញុំជឿថាគឺស្ថិតនៅលើច្បាប់ច្បាប់មានតែមួយអញ្ចឹងបើយើងចង់បង្កើតឯកភាពជាតិគឺយើងឆ្វេងយល់អំពីច្បាប់យើងការពារច្បាប់យើងយកច្បាប់ធ្វើជាគោលអញ្ចឹងគឺបង្កើតបានឯកភាពជាតិបើយើងយករបស់ផ្សេងគ្នាយើងយកធ្វើជាគោលមិនខុសអីអំពីពេលដែលយើងចង់និយាយអីមួយ គឺយើងនិយាយរបស់ពីផ្សេងគ្នាឬក៏របស់បីផ្សេងគ្នាវាអាចបង្កើតឯកភាពជាតិចេញទេឧទាហរណ៍ម្នាក់និយាយអំពីឆ្កែម្នាក់និយាយអំពីមន់ម្នាក់និយាយអំពីវត្ថុផ្សេងផ្សេងអញ្ចឹងឯកភាពជាតិគឺយកច្បាប់យកមកធ្វើជាគោលយកច្បាប់យកមកធ្វើជាការកាត់សេចក្តីខុសឬក៏ត្រូវល្អឬក៏មិនល្អដល់ជាតិ มันแม่นได้ซาแต่หมดរបស់យើងអត់ដាររបស់យើងគ្រាន់ថាវាល្អដល់ជាតិទេគឺច្បាប់มันខុសអីពេលដែលយើងចង់ដោះស្រាយរូបភាពយុត្តិធម៌ច្បាប់ ទើបជាអ្នកអាចកំណត់ភាពយុត្តិធម៌បានហើយច្បាប់គឺអត់ចាំបាច់ឲ្យយើងវ័យគ្នាទេអត់ចាំបាច់ឲ្យយើងប្រហឹង្សាគឺអត់ចាំបាច់ឲ្យយើងមានចិត្តក្តៅក្រហាយគុំគួនគ្នាទៅទៀតការពិតមានតែមួយពេលដែលយកច្បាប់ យកទៅដាក់ភ្លៀមគឺយើងអាចដឹងថាគឺអាចការពារការពិតបានហើយទៀតសោតគឺរបស់ដែលយកច្បាប់យកធ្វើជាគោលនឹងអ្នកដែលឈ្នះនឹងគឺឈ្នះដោយសេចក្តីថ្លៃថ្នូរឈ្នះដោយកិត្តិយសហើយអ្នកដែលចាញ់នឹងគឺមិនអាចទៀមទាតវ៉ាវិញបានដូចរឿងប្រាសាទព្រះវិហារអញ្ចឹងពេលដែលយើងចង់ការពារប្រាសាទព្រះវិហារហើយយើងយកកងទ័ពទៅប្រើទីមួយគឺ ពេលដែលយើងប្រើកងទ័ពគឺបានន័យថាយើងធ្វើឲ្យខូចខាតប្រាសាទពោះតែសៀមគឺគេប្រកាសជាបាញ់ហើយគេមិនទុកទេពពោះប្រាសាទហ្នឹងគឺគេចង់កំទេចស្រាប់ទៅហើយនឹងដឹងថាគេចង់យកក៏ប៉ុន្តែបើខ្មែរទៀមទាតវ៉ាដែរបើគេត្រូវតែធ្វើសង្គ្រាមត្រូវតែប្រយុទ្ធគឺគេនឹងបាញ់ហើយគេនឹងមិនបាញ់ធ្វើយ៉ាងណាខំការពារប្រាសាទទេគេប្រកាសជា ខំកំទេចនៅប្រាសាទអញ្ចឹងវិធីសាស្ត្រដែលពួកយើងយកសង្គ្រាមឬក៏យើងយកអំពើហិង្សានានាឬក៏កម្លាំងបាយយកធ្វើជាគោលគឺយើងមិនអាចដោះស្រាយបានហើយវាមានសេចក្តីថ្លៃថ្នូរហើយថារបស់នឹងជារបស់ដែលតទៅទៀតគ្មានអ្នកណាលួចបានទេប៉ុន្តែបើយើងប្រើច្បាប់ភ្លាមទោះបីជាមិនប្រកាសថាសៀមគឺជាចោល ក៏ច្បាប់អន្តរជាតិក៏តឡាកាឡាអេបានកាត់សេចក្តីហើយអញ្ចឹងអ្នកណាចោលអ្នកណាជាម្ចាស់គឺដល់ដឹងខ្លួនបាត់ទៅហើយទី2គឺយើងមានសេចក្តីថ្លៃថ្នូរក្នុងនាមជាពូជសាសន៍មួយមិនអាចឲ្យពូជសាសន៍ដទៃចេះតែមកឆ្លៀនពៀនខ្មែរតាមអំពើចិត្តឬក៏អាងតែខ្មែរខ្សោយហើយពួកគេប្រើឧបាយនានាក្នុងការចង់បានខ្មែរទី3ការដែលយើងប្រើប្រាស់សន្តិវិធីនីតិវិធីគឺពួកយើងអាច ការពាររបស់នឹងបានហើយវាមានភាពយូរអង្វែងឬក៏វាមាននិរន្តរភាពគឺសៀមមិនអាចទៀមទាតវ៉ាត្រឡប់ទៅវិញបានហើយផ្ទុយទៅវិញថែមទាំងមានទង់ជាតិរបស់អង្គការសហប្រជាជាតិដោតនៅប្រាសាទព្រះវិហារមានទាំងទង់ជាតិ UNESCO បានដាក់ប្រាសាទព្រះវិហារចូលទៅក្នុងបេតិកភណ្ឌពិភពលោកទៅទៀតអញ្ចឹងបងប្អូនខ្ញុំចង់បញ្ជាក់ថាការដែលយើងប្រើប្រាស់នៅដំណើរការនីតិវិធី គឺជារឿងដ៏សំខាន់បំផុតការដែលយើងប្រើប្រាស់ច្បាប់យកមកធ្វើជាគោលគឺជារឿងដែលយើងអាចបង្កើតនៅឯកភាពជាតិបានរឿងដែលខ្ញុំចង់ធ្វើការបញ្ជាក់ទៀតដែលពួកយើងជា
Bằng chừng chừng rồi có bằng chừng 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 dù thật ta cái chuồng riêng bà ví nó cao trên vì bọc quần bạc bồn rót rồi có chân phía luôn mày xong nguồn mơ đưa chưa sầm mạnh phần này lại vĩnh về hai mình sầm mạnh nè bong chinh chinh hai nước vitica sung lưu tầm lại nữa sao vậy nhưng chẳng sung lưu tầm lại bong bong chung chinh chứ một quạt chung chinh chẳng hay nữa sao vậy mà mất chinh chinh rồi có chung chung cái chữ chinh chinh về khi ông mưa sao tội đen chẳng khơi hết nha miền trung nước xây nhiệt đấy, ôn savin, nhóm bàn án cách prom tiền paris, yul đầm lầy, này ai cả xa này hời, admin tê, công mơ, bong bun sạ, ô tì buồn, công mơ, na công bảo ram ấy. Mơ mình chia bầm nong prasna là bọc buộc tê chui chiết rồi còn mình chui chiết từ chia bầm nong prasna là bọc buộc nhom nè bong sạ bốn bong sạ ô tí buồn rồi có bong trong là xe tha cầm bóng mơ có mình đăng tay mình ấy tê là xe mấy cầm an chẳng ở trong bọ prai rồi nhầm xong mơ bong chinh chinh cái sách mà đang đứng đâu của mình đấy nữa bong học sài mà cha sầm nuốt đâu chứ mà cha sầm nuốt xua thá o bong bồn sạ bong ôn sạ nâng chân mình ta ôn bao bong sàn sệt thơ áp ôn sạ phú song say bong song say ta sạ ô tị buồn nó cứ xạ nó riêng đang là xạ hay hay ô thì buồn nó đang tiệt con tay mới cả tay chỉ có mớ bị chậm lại chật trong màn cơ thể và hay chỉ chọn là tê thá ô còn bông mười tỷ on nơ bong chinh chinh sầm nua rồi bọ bong chia sầm nua môi đỏ sàn ngun tại không thì diêm sai clay rồi sao tại vì tất cả sầm nua chậm lại chẳng sai về mình bàn nắp ôn xây hà sầm bàn đập phum bong chinh chinh còn xua thật táo cách bom tiền phải đi đứng bọc bọc cô na bằng cá bạn na bằng cá pull rat không ai được có chun phiệt luôn bằng cá chết đam chắc nhầm sôm sai đẹp pram còn được tê vô bị thua na về thở sai bị bạ chẳng nâng
Chấm lại tìm mùi. Bong chinh chinh. Chấm lại trái thá. Tả. Bong chưa ca bỏ sài rồi bỏ buộc nhóm. Rư cậu bong chưa tờ lơ ai cả xa cách bồn riêng bà rì. Đi chấm lại tìm mùi. Chấm nuôi chẳng cứ trái hình chật. Tả. Bong chưa nhóm. Chưa sau phía, chưa lục tao lai mộng hải, chưa lục hôn phèn, chưa nạ minh bùng chữ gạch, chưa bọc cô lô chân nam đỏ tây thiệt đại phụ quạt bỏ sái. Rất là chưa từ lơ cạch bồn viên bà đi chưa cho bạp nặng. Bong phía tết, bong chà nạ chùm, lục bu khuyên chữ khmai bong ả rôn nà rè, bong mau ăn thương, áp ôn sạc. Ô tì buồn. Nà cầm lắng chất nà bồn sạc. Về để bọn đăng thà. Chị dìm chất liệt đăng thà vô lắng nà. Hãy chất liệt mà chua bộ dương mà riêng nơi ai xoay lưu thay môn. Nhưng đồng bôn cơ thà. Mình chậm lại tì. Tại về để đăng thà bồn. Cứ chia mà nụ mà nẹ đại miên cả ọt một tăng vị đào mộc. Hơi. Có chia mà nụ mà nẹ đại rồi viết chất liệt. Mà nơi xin nghiêm. Cứ thập là hay chia rương bạp đường ấy ní. Chia rương bị bạ riêng á. Còn đây bài chia bà ôn bọt đài. Nó chia cầm lắng chất rồi bỏ nhẹ bỏ riêng. Còn đây bị bất chia. Nhẹ bà ôn giảm lạp chiết mùi. Đây mà nó đôi bà ôn ní. Có rốt chôn mà có rôi chá bạp ca phía chiết chia mùi khả nè. Bà ôn xa tổ. Chân bọn chinh chinh chân chấm lại thì mùi. Bà bọn chưa mà lưu ca bỏ sài rồi bỏ buộc nhóm. Sống bọn cùng sát đạp ná. Sông bong chụp sạp. Miên lòng về chế ta bong chinh chinh. Bong sọc miên lòng về đập về lâu mặc đoàn lòng về. Mình khởi anh bong lẹ lòng về. Con mau ta. Ai cho bong mình bị nhẹ năng máu. Bong. Ở tếp xanh cái này. Ôi chẳng ngày năng nhẹ lòng về mau tràn mấy chó. Mày đang nhận lồng về mau bài giờ trông đọc nè hỏi nè. Mấy đây chẳng nói. Cũng mau nhận lồng về đang chết đọc nè hai quả tham máu nên cứ nhóm màn đã bỏng sọc miền viên lồng về mỏ đài ớt khơi. Chẳng bài giờ dương khi miền đi xây nâng chụp kia đây. Nè chẳng dương phụ tay cũng không thấy chẳng nằm nào ở trong bên kia đấy. Dục nâng đi nè tình nè. Đi nè lồng về. Chân chậm lại thì mũi cứ bà chưa lời bạp chân chỗ đó chậm lại thì pì bà chưa lời cách phong viên phà đi chậm lại thì pì chùn bong xâm chải tao nó ná bà ca cách phong viên phà đi chậm lại thì pì chạy thả tao ong ca xã hạ bò chì chiệt on tạ ra cùng rư cò lư con tuộp màu cục rông đặc nòm bà đi khó mày bố tài rương khó mày nâng khó mày chia sang phim xì vấn rư cỏ ông ca xã hạ bảo chí diệt nước toạp màu nước toạp màu chiêng pi mơ nẹ này chỉ con toạp đó tra ơn bóng phốt mến tra ơn thòm đã đi tra ơn bóng phốt khó nông chùm nâu con toạp ông ca xã hạ chết đây là mình đang lược tranh mỏ đạp và tế nạ đã bây đập nguồn và tế nâng tê lược tìm mùi rồi bỏ ông ca xã hạ bởi chí chết đang bị cạt màu đó hốt đó nói tiết đó bí bản phê bay này cao dừng phía thiết tớ còn tha thấm ta bị chạm qua một xe phém đó cao mùi dừng rồi bị cao mùi lâu đó lâu có miên đai khơi ông ca xã hạ bởi chí chết là lưu con quạp chiêng bí mơ nhạc ở nơi bởi tình nào đây đất nông bởi tình nào đây ôn hi đà rồ xông xoa cùng một căn bằng tì lùng về một cao kia đó con bư đập bằng anh mình mến rồi vô vòng bến đi trăng phơi gì con bư ngày ngọc đi ra na ngày ngọ đi mùi chuột phù mẫu á bỏ buồn nè mình dồn bỏ buồn không có phung tại chay nữa tay chậm lại được bọc nhôm chun từ bằng viên lồng về cứ chậm lại bài này
đam bây ban bị chán à chẳng mong ôn chui chai phong này bóng bị vinh lùng về xua đặt ta cách prom riêng Paris ní bằng cả đời bọc cô na bà na rứ có bồi bồi mai rứ có chân phiền luôn ai chấm nói chai thà ta sang kriem ở Campuchia trâm tài lục của viên lục hôn sai lục bồi bồi rồi viên lục hôn sai nâng bỏ ông sai hạ đụng rồi viên bỏ ông sai đụng chỉ môi lục bồi bồi rồi viên phiền kì khmai đang buồn con hi đà đâu bông chân ai chưa kèng được ấy bắt mình đã trai thì dùng có bông đã trai thả bài dự tầm nuộc không bị bạc tao ông ta xa hạ bởi chi chiệt on tạ ra cùng đời xa để không ai chuộc đi được không ai rứ có con thoát mộ khiêu ông ta xa hạ bởi chi chiệt mà choan đây không ai mà cục cồn bởi đây không ai bước tay Campuchia miên sang kriêm chi liên biên sang kriêm phu mở xa này vô bài sang kriêm luộc lực đi bay đại cầm bông cả lại bông bông này cứ chỉ về cả sầm nua chầm lời ngày nay, pi máu này cứ sầm nua nằm chầm lái, bong ôm men sầm nua ấy lại nằng, ấy lấy này bong vinh lồng về xua, sọc miên vinh lồng về, xua thà cái phồn phiêng phà ri nằng, nó na nhẹ bằng cát, hay chầm lái thì mũi cứ chỉ chầm lái thôi, test sao mát đẹp, còn ao chưa ấy đâu khi miên sọ chẹt bộ lệ, chưa ấy đâu khi miên cát ra hì bị chà nào, còn ao chưa ấy đâu mình an, mình chăng đi cứ chia vỉn này, bài chưa. TP chấm lái chạy thả cách phom phiêng Paris bằng cát lang đào thì biết na là na bằng cát chạy sầm nô này đấy chấm lái đang chạy nhá bằng liền chia chạy thả Campuchia miền sòng kềm xuyên biên Campuchia miền sòng kềm phu mà sang này vô bài để bỏ đi màu cái đầu cái đạp này vô bài khăm ai lướt bắn tốc bì đằng đằng khăm ai chia nhau Campuchia cứ thật nông sòng kềm luôn lực thì bay Campuchia miền sòng kềm ủ cật cảm ô cô na bằng liền chia thầy nâng sổ trẻ bộ lị ban là o bông trên nô ra nà bông trình cho ăn từ con quốc ông ca thả diệt máu bút tại Campuchia miền sáng kriêm chỉ liên biên bị bỏ tế sở từ mặt đà nào lực con quốc tạ con lục máu bút tại sáng kriêm khả mai khả mai lâu Philippines xâm lập bút Philippines nâng dạp kê chất đập chân nam nâng đòi đù tê nâng lập mình tệ nà mình sơ tê hay chịu cái cảm giác cứ tiên gặp luôn banh sầm lấp nên người ta lâu à con gặp banh sầm lấp nên người ta biết là Pumi sầm lấp mà nu hoa mơn Afghanistan Pakistan sầm lấp là hốt đó thế Iraq là hốt đó làm đấy thưa có thưa dòng riêng bong ở toàn tư nữa đây thì nè chơi đọt tia cho à bông chìm choang ấy bữa đọt tia cả bông chăng đã hái bông nơi lồng về thì cá chỉ xe à bông nó đà lồng về bụi dương dục đi sầm rạ nơi lồng về thì cá còn bông khom nè bông đang đập ôn vô bông sơ thiên ni trời thả ông ca sạp rồi chi chiết mọc ăn tra cúng bruk mai miên sung kriên chuyên biến sung kriêm pro lai bùi sát sung kriêm phum san nhiều bái sung kriêm bẹ bòn chỉ mùi mà hàm nay chẳng pram đại sinh kriêm thường ổn ít vì vọt từ rộng sinh kriêm lục lực tỷ bay được này hai bàn chía pra yên cá và bàn nặng ọt bàn màu sman ta màu từ chiều màu đó khuyên bọn sở thiên đi tìm pi màu mình chồng lưu số bọn sở thiên đi màu nè là vì mà đó bắt khuyên giờ thế này thì mỗi khuyên giờ thế này thì bị xong kriêm phun mà sang này vô bài mình nhưng sẽ xe khâu hai sẽ xe so sẽ á so to trường so trường to trường rồ nắp phun mà sastra nè mình miễn sastra thì bà lại pu sa nâng sastra trở lại bà lại pu phong bà lại sastra phong
bên này chúng lúc phu mà sát này vô bãi cứ tì tăng phu mà sát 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 nó cứ cà cha cà sát xê chả ra có đứa con vật xìa sát sát để miên phó trạm sát xìa nằm nàng chân chồng lại tì phi chua phái bom ổn xâm nua rồi bó bóng vinh lùng về bóng vinh ọt cót thì kết xu bóng vinh hài nà bóng sọc miên vinh lùng về chồng lại tì bầy bóng ọp ôn chồng xà vinh bong viên lượng về xua thật ta nó na bong cao tay phồn riêng bà rì mà lại khuyên trả lời hay nát châm lai tụi bầy châm lai trả lời thả ta bê đặt kê thơ sòng kriêm nó không nông rồi dạ bê xe bà mang kia xe thật ngàm bì chăm bà quan bà môn rồi hạ sập rồi hốt đó chăm bà quan bà môn rồi cao sập บองมาริตินแต่บองใต้มาริตินตาสังเครียมนุเมียนบอมนองหรือก่อเมียนโนนาคลาปูซานาคลาได้สลับชราเอินจึงเกบอมพอดตีช่วงนี้เย่เพียรอยในการสลับช่วงวันเย่มีจำนวนมนุษย์สลับเองក្នុងចំណោមជនជាតិយួន60លានជាងនៅពេលនោះយួនស្លាប់អស់ប្រហែលជា2លានឬក៏3លានសង្គ្រាមជាមួយអាមេរិកកាំងអាមេរិកយួនស្លាប់អស់ប្រមាណជា10លានដែរណាមិនតិចទេទាំងកងទ័ពទាំងពលរដ្ឋប៉ុន្តែភាគរយគេ60លានលាវប្រជាជនប្រហែលជា3 4លានស្លាប់អស់មិនដល់កន្លះលានទេសៀមអត់ស្ទើរតែមិនលបេះពូជសាសន៍គេមួយខ្មែរ7លានជាងសັບអស់ជាង4លានតើពូជសាសន៍ណាដែលសັບច្រើនជាងគេតើពូជសាសន៍ណាសັບច្រើនជាងគេក្នុងចំណោមសង្គ្រាមឈ្លានពានទាំងឡាយជំនួសថាអើយហឹមតែមើលត្រីចុះគឺខ្មែរស្រាប់ច្រើនជាងគេដូច្នេះដូច្នេះចម្លើយបងប្អូនឆ្លើយហើយណាដូច្នេះតើនរណាដែលបងសុកមានវិញលងវែកសួរថាតើនរណាដែលចូលរួមបង្កើតកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីសចម្លើយឆ្លើយថាឆ្អឹងខ្មែរញើសឈាមទឹកភ្នែកសោកនាដកម្មអូក្រិតកម្មដែលធ្វើឲ្យខ្មែរមានសោកនាដកម្មនេះខ្មែរស្លាប់ច្រើនណាស់ញើសឈាមទឹកភ្នែកឆ្អឹងគោជាភ្នំនេះហើយដែលផ្គុំគ្នាជាអសរឲ្យយើងយកមកស្រាយពួកខ្ញុំទាំងពីរយកមកបើកកកាយមិនឈប់មិនឈរនេះបងសណ្ដានគេអេកបងផ្កាតកុលខ្មែរស្លាប់ច្រើនណាស់ស្ទើរតែបាត់ពូជតែម្ដងវាជាប់ពាក់ព័ន្ធនឹងហេតុផលទី2អមាញ់មិញដែលមានសង្គ្រាមអូក្រិតកម្មបាយពូជសាសប៉ុន្តែអតិពលរបស់គេគេត្រូវការក្រោបក្រាបខ្មែរអញ្ចឹងញើសឈាមទឹកភ្នែកញើសរបស់អ្នកមានយោអូនយោអេងទឹកភ្នែកភាពសោកសៅទុកព្រួយការនឹកឃើញដល់របបពី70 75 75 79 79 89នោះគឺមហាសែនវេទនានោះរហូតដល់កើតជំងឺបាក់ស្បាតគឺផ្សំគុំគ្នាកើតទៅជាកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីសបងសុកមានខ្ញុំសូមឆ្លើយ3កន្លឹះប៉ុណ្ណឹងតាមពុតថែមច្រើនជាងនឹងក៏បានឧទាហរណ៍ការចរចាគ្នារវាងយួននិងចិនការចរចាគ្នារវាងយួនចិនសូវៀតការចរចាគ្នារវាងអាមេរិកកាំងបារាំងចាក់ពួកអង់គ្លេសចិនសូវៀតការចរចាគ្នារវាងព្រះអង្គសេនុជាមួយលោកហ៊ុនសែនការបង្កើត SNC ការចរចាគ្នារវាងភាគីខ្មែរទាំង4ជីមវ៉ាន់ជីមធូជីមស្រីការបង្កើតឲ្យបានសន្តិសុខប៉ារីលើកទី1 30មេសាសុំទោស30កក្កដាដល់30សីហាឆ្នាំ89ការអង្គការសហជាតិចូលអន្តរាគម15មករា79នោះសុទ្ធតែជាកត្តាដែលធ្វើឲ្យកើតកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីពាក្យនេះមួយខ្ញុំនិយាយមិញនេះណាហោហែបើពន្យល់វិញ20ថ្ងៃខ្ញុំមិនពន្យល់មិនចប់ទេតើ15មករា79ចូលមកយ៉ាងម៉េចតើការចរចាគ្នារវាងយួនសូវៀតចិនអាមេរិកកាំងបារាំងសៀមចិនយួនសូវៀតតើបរទេសទាំងអស់ចរចាគ្នាយ៉ាងម៉េច
ta cả ba mươi hai sao ba ông ca sao chết nâng công tác sao son để sau ông ca sao chết ạ nó mắt nâng thôi sạch đây sầm lại chết ai cả ta đi chẳng mày ta ca phải chung chim one chim two chim three nâng ca phải chung ca phải ca ni ni là tây tiết chẳng mày là ắt đang mà chọn đằng xã lộc mà vinh bong sọ miên bình đồng về chân luôn với ta để chọn đằng thà ta cái phong phiêng paris mà phải bay từ la cao giờ mới bằng ca đào được biết nè xong bê ta an ấy cái phong phiêng paris cho xe là ắt nè là ắt chun mong ôn mơ được không cái phong phiêng trong cày để miên buồn tẩm phua sai phần mũi sai phần phơ sai phần bảy sai phần buồn xong mơ buồn tẩm phua nè hay mơ buồn tẩm phua nó mong ôn từ mơ tẩm phua mà đôi bài tập muối nâng tẩm phua pi rồi chặt đa sở xe tha đòi vô tam đòi vô tha đòi xoan nó bót tha đòi đăng tha lặng cứ ai cả san thì ai đại bỏ trả cái luôn lệ và phần đằng hai bóng ôn ta miên sầm nu ở vây tiệt tê lập pu sọc hòn mỏ mỏ đò lùng về nòm tầng nẹp mình mỏ đài mà đằng sma này nẹp mình cùi các bài lập pu sọc hòn được gọi ọt bởi thà nợp tiếp và con chuyện cùi các bài cái nia phần này bởi nà mỏ này hát bài thì mình nhiệt để chơi cái nia mà chụp tê nhóm chất ban chuốc đồng nàng ri Canada ta trâu nỉ dây bạp na khmui để mình dự ôn than để mình đừng chuốc cho bôi đồng nàng ri Canada sau thế ta để mình dự ôn cua nỉ dây ở vây khla mình bạp na thì bạp na để mình bỏ cái nỉ dây nặng dừng bạch pháp để mình than nỉ dây bạp na thì nia đồng mong nỉ dây bạp na để mình đăng cho bạn à co phần tài thật ta để mình cua nỉ dây ở vây khla chiếm bôi đừng đồng nàng ri Canada chia con nết đấy nè mình khi nhom cất thải khi nhom chạy dùng đấy nè cứ khi nhom chạy dùng đấy non niêm protein bọt đấy nè mình dụ ôn cái đấy rồi có bóng ôn ở grassroot đấy chia chân phiệt luôn ai vô tới nị dị bàn bộ vị trí xa sầm đây sầm đây để giá bọt có bao bóng ôn chân luôn cái xa mà nè cứ miên sạp tạ hơi nè mình dụ ôn ấy mình cài thuê mọt sạp tạ hơi khiêm cất tha bát thiên bát bấy đại nè mình ai cho rùm nị dây từ đầm nang ri Canada bán tìm mối cứ ca chạy chủng đề vì chỉ vật rồi bỏ nè mình chỉ chân phiệt luôn từ đo Canada đầm bay ở kia bán chuyên yol vì chỉ vật rồi bỏ chân phiệt luôn nâng tì pi cứ thưa cả chạy chủng lệch nơi với đại chia đầm rơi cá rồi bỏ chân phía luôn chấm pua và tê khmai khi mua thì họ thả nên mình chỉ chân phía luôn chứ nên mình ai bằng hai nhầm pi reward khla này chân phía luôn hai tí pi nè mình bằng hai nhầm pi đầm rơi cá rồi bỏ chân phía luôn ưu thì họ cả lần này thả chân phía luôn cứ trong nà miền sệt nước non cá bỏ chân out nơi mài tớ đồng nàng rìa Australia ai thua ở vầy bàn nhưng nì nì dễ luôn bật thiên ở bàn tì mùi nè mình cứ bật thiên ở bàn rương chân phía luôn bật thiên ở bàn tì bì đề khi ông kết thà nì mình dù ôn rồi có bóng ôn nơi grass rock đó tay tiết ai dục tay chơi chơi bán chơi mùi đồng nàng rìa rồi bật thiên nì mình đại công bông rồi nơi khai tay chìa tụi tụi bàn sành chiệt nâng cứ ca thay nhóm nó còn lại nhóm nó còn trong thà để xa tầm miền cách bồng riêng xong tiếp tiếp thì còn Paris nhưng hãy để thử ở nhà mình bàn số vật tiếp tiếp tiếng còn cửa xa hãy ai miền ở cả nước nông cả luôn nơi nông và tây Australia tự tiệt chẳng cứ cả lại nhóm nó còn lại nhóm nó còn chấm bùa nhà mình để nhà mình bàn tụ phong cũng rất luôn ấy tí pi cứ cá thay nhầm nó côn nó cứ chỉ cá thay nhầm nó côn, sầm rập cũng rất chết sạc mài, bùa đời xa tại miền tây hiền mục kêu ông cá xã phải chỉ chết, bùa đời xa tại, bờ tây sinh sinh u thì họ bờ tây Canada ban châu rùm hà nội nông cá đốt đai đốt chừng an vọt đầm nạc cá on trạc cá, chừng cứ hơn chừng cứ riêng tí pi bờ thiên ở bờ tí pi để miền ai vô tới chỉ chết bán cứ cá thay nhầm nó côn đó là tất cả Canada, nông cá châu rùm ăn vật cách bồng riêng sản phẩm thịt còng Paris. Buổi chấm hô Canada, cứ tay tay bậc ca chấm hô lo, việc buôn ăn cách bồng riêng sản phẩm thịt còng Paris.
Tí bay để khem kết thả bệnh thiên bọt đài mình ai dục tới chơi chơi bán cứ chỉ ca xung nôm bố nền nếp bẹp bọn năng cách bồn bình xăm tế phiếp tì krong bào rí. Ô mẹ! Ưu tì hò đôi chìa. Ưu tì hò đôi chìa nạc nông. Nhẹ cầm chua cho ông bồn bồn đi xa tăng ai đi bị tạ bồ chìa nào vọt tà lành cài anh phong ná. Chân ta ta lưu chân sau phía phía nhẹ nào bồn bồn cả lấy nông bên chìa chùm lại đây cầm bồn chạy chùm đầy tên là miên dù ôn rồi cầm bồn đi dê chùm bồn bồn chưa thôi bị tạ tê bùa phía nhẹ cứ rương chạy đoàn tê bồn màu hoàn thuyền tạ chìa. Nhưng chúng xôn chạy chùm lên nơi chùm nơi tì bấy trong thà cư ca xùm nông bồn nền nế rồi bọn nhẹ miên bẹp bọn nâng cách bồn riêng xanh tế phía tì krong Paris nè nè mình bùa xùm lên chìa chôn phía luôn cư miên xả rạ xùm khăn nà đè ai chô ruông chìa chùm này mình có hỏi em bí dụt tử xa đè bọn bồn nâng nông sọc cư còn đào tàn sử thàn tụt nì mùi nà mùi bùa dương chong ơi sử thàn tụt chập đàm rồi ban dương chìa bồ rọt nâng cốt phía rư gò xôm bà phía xa dạng xa mạnh thái dương tờ cốt phía sử thàn tụt ai nè mình dù ôn vinh cư tờ cốt phía đồng nàng riêng rồi bọc bà tên nè mình đại công phung tè ruột nờ nhưng bà thiên nè bọt đi bây đại ai cho chế bà nâng cư ca xùm nôm bộ bẹp bọn nâng cách bồn phía xanh tì phiếp tì krong Paris khiêm gà thà xung chai dùm lê lấy bây công mật ní đại bẹp bọn chú môi nâng rương đại nè mình ai dục tờ cho chế bà nè mình dù ôn mùi chun bay mùi nè mình tu nè ti rồi bọn nè mình không chưa tha nè mình che luôn năng sầm bao chiêng à vậy để rồi đập màn nè mình miền đăng côn bắc tây Canada đại prom từ tu nè mình thuê chun phi thuyền ở cua ở côn cái thế nè mình cua ở côn cái đại tụi tôi khmai chôn phía luôn mình ở con phố tại cái chuối tại nhà mình cái chuối khmai đó tới tiệt thì trên cái miên chất sập bộ ra sạch thò ai ai ở con vấn đây nhà mình về đó ở con thả ở con nà để nhẹ ban mở chuối sống cru chỉ vật vui sạch khmai một đò Canada tại à vây để nhẹ vừa luôn nhẹ chuối luôn ประเทศរបស់អ្នកបច្ចុប្បន្នជាប្រទេសរបស់ខ្ញុំដែរเนาะបងអ្នកមានកាន់អ្នកមានយោយោនពួកអ្នកមាននៅកាណាដាបានចុះហត្ថលេខាក្នុងកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីព្រមអនុវត្តតាមកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីហើយជួយជ្រោមជ្រែងដោះស្រាយបញ្ហាទាំងសេដ្ឋកិច្ចទាំងនយោបាយឲ្យខ្មែរកន្លងមកព្រោះកាណាដាជួយដាក់បន្ទុករឿងហិរញ្ញវត្ថុសេដ្ឋកិច្ចនិងរឿង แต่ตรงนโยบายชาตินะดอลดำเนินการลัทธิประชาธิปไตยเสรีภูมิภาคในกัมพูชาบอกผมนี่มวยในมินยูโอนปีบาการ์นาในยีอัมพีทาต้าในยีไอจะมวยหนึ่งประเทศแคนาดาคุณสัวเนี่ยคุณจบสายสัน bong được bài này hả? Hay tôi có thang trong đời gì ní qua đây mà đòn nó và đúng chăng ô quân kiếm được to phai dần mình sai từ ngũ bong chọc hỏi ở đâu bong ông bồn bong sọc miền viên đồng về nhưng mà đó là mồm nè và thứ hai chẳng thưa ai tam lạt tập hiệp nữa bọn giờ mình ai thưa luôn đồng bà nè và bà con nè sao phía nè một đo là mồm nên giờ chúng mới sao phía lên sân cho bọn bong bồn bong sụp miên viên lồng về mọt đò là mong bong bồn chẳng có lúc tì pi để khi ông cất hạ
chân ruộng phía xa kiểu xe nhà mình dụ đây mà trả sầm nùa để ai cho tư bà tì Canada bàn nên mình cứ sao xong tự ai đồng nàng riêng rồi bỏ nhà mình chui bọc phung nâng chui bằng cát cùng ruộng bằng cát cùng ruộng đam bay sắp xài ông phi đồng nàng ca ni tự rọt bởi dưới thập tay nào Campuchia nên mình nắm mình bên tại cái phương viên phá đi tì cứ ni tự rọt bởi dưới thập tay sẽ lấy phụ bác đòi dùng tạm cách vô riêng phá rỉ ní khư chi ở vây đây nhận mình ai xung sao từ kỳ bản quên cả đó bông bồn bông luôn ອັນນີ້ເດເຈິງຫນຶ່ງກໍທີ່ເຈິງຈັ່ງກໍລະທີປີນີ້ຄືການສະເໜີຕໍ່ឲ្យອົງການຕໍ່ឲ្យສໍານາງຮີປະບົນນະມີឲ្យບັນຕໍ່ໄປສະກະກຳການຄວບຄົວຕໍ່ກຳປູເຈຍຊື່ພິເສດຜະລິດເອກະສານນີ້ນີ້ເອກະສານອົບຮົມອົງປີດຳເນີນການນີ້ຕໍ່ລອດປະເທດຕະໄຕໃຫ້ໄດ້ສົມឲ្យປະເທດການາດາຖືຢ່າງໃດບັງການກົມລູງແຕັດຕັນໃນກິດໂຄງການນີ້ 3 นมิงอาจนอมยกปลึกมื้อទៀតថាបច្ចុប្បន្ននេះនៅកម្ពុជាពលរដ្ឋខ្មែរកំពុងតែសស្រាក់សស្រាំកំពុងតែខ្នះខ្នែងកំពុងតែឧស្សាហ៍ព្យាយាមរៀនកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីសហើយ អញ្ចឹងសូមឲ្យអគ្គកុងស៊ុលឬក៏បុគ្គលិកទូតរបស់ប្រទេសកាណាដាប្រចាំនៅកម្ពុជាអនុញ្ញាតឲ្យខ្មែរនៅក្នុងស្រុកបានទៅជួបបុគ្គលិករបស់អ្នកផងនេះជាសំណើដើម្បីឲ្យពេលដែលយើងទៅដល់គឺពួកគាត់ចាំស្វាគមន៍យើងឲ្យពួកយើងមានឱកាសរាយការណ៍អំពីអ្វីដែលពលរដ្ឋខ្មែរចង់បាន បងយើងសុកណាណិតបងអសគឺជាច្បាប់ណិតបងហេតុណងតោះបងហៀងហុងខ្ញុំជូនអ្នកមីងយូអូនប៉ុណ្ណឹងចោះតោះចុះទៅក្រោមក្តៅឆ្លាតដល់លេងរត់លេងទៅតោះឥឡូវមានសំណួរអីទៀតទេសូមអញ្ជើញមានសំណួរអីទៀតអាចចូលរួមបាន អ្នកមីងជឹងហ៊ុនបងឃៀងហុងបងហេងសណងបងអសជាច្បាប់លោកអមមុតបងយើងសុកណាបងសារូអូខេអូនឯងគេបាញ់កម្មជ្រួចដងណាខ្ញុំត្រូវភ្ញាក់ដងនឹងឯងបងប្អូនជួយខ្ញុំអានសំណួរ បងឈិងឆ្វងឈប់បងឈិងឆ្វងបងឈិងឆ្វងបងសួរសំណួរនៅចំពោះគោទាំងស្រុងណាបងឈិងឆ្វងឈប់មុននឹងឆ្លើយសំណួរបងឈិងឆ្វងខ្ញុំមើលសំណួររបស់បងហេសណងសិនពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងរៀនប្រវត្តិសាស្ត្របងហេសណងបងអ្នកនៅកំពុងស្នងស្រាប់ ប្រសិនបើអាចឆ្លៀតមកបានពួកយើងបានមកជួបគ្នាមើលប្រហែលជាអាចតាមផ្សេងសំណាក់ដែរពួកយើងមិនបានជាការរៀបចំជាកញ្ចប់អីចាត់ចែងរឿងការធ្វើដំណើរការហូបចុករឺក៏ការស្នាក់នៅអីទេពួកយើងមករៀងរៀងខ្លួននៅក្នុងការជួបគ្នាព្រោះគិតថាវាជាចំណែកដែលពួកយើង អាចធ្វើបាននៅក្នុងការចូលរួមជួយជាតិពួកបសិនជាក្រាន់តែយើងធ្វើតាមចិត្តចង់ចិត្តយើងអស់តែចង់អស់សមត្ថភាពអស់លទ្ធភាពធ្វើយើងអាចជួយជាតិតទៅទៀតអញ្ចឹងពួកខ្ញុំអត់ធ្វើបែបនោះទេពួកខ្ញុំធ្វើតាមលទ្ធភាពធ្វើតាមសមត្ថភាពអញ្ចឹងការដែលបងអាចឆ្លៀតមកបានបងហេសណងឬក៏បងប្អូនជំនួយមេសា ផ្សេងផ្សេងទៀត អាចឆ្លៀតមកបានថ្ងៃស្អែកពេញមួយថ្ងៃគឺពួកខ្ញុំនៅ
bần tia lồng về nước nông nông ca chuyên vô bị đầm bòn môi chùm nuồn đại chia bột lưng đôn tà khám ái về tháng ấy phụ dương nâng tờ ủ đồng phụ dương tờ cổ rộp nờ cả lãnh bảo ông xong bồn thương hơi phụ dương có trong rộng lực nâng đòi cùng vì đệ chôn nâng vô đệ chôn khám ái đại nờ ủ đồng hay nâng tờ cả lãnh tăng trẻ sở đây rất thiệt nhưng đầm nai đồ bọc buộc nhóm cứ sai một tháng ngày bình hai nâng tháng ngày tiệp bà muối ngày tiệp bà muối cứ buộc nhóm nâng đo hàng đầm bòn bò bò xa mùi tiệt cứ đầm bòn bò bò xa còn lại phùm càng liếu hai nâng bình liên dân khó nâng đầm bòn bò bò xa mùi chùm nôn tiệt nâu khai công phong chức năng nhưng đi cứ chụp hai nâng ca để buộc nhóm phứ nếu một đống trước khi kết thân đi chia vậy để buộc nhóm điệp chóm nó bom ồn ai chưa rụm bàn đây lại cầm nua thay đi chia về từ ca sầm nua chấm lai bom ồn ai sơ sê sầm nua nơi tin đi đầm bay buộc nhóm bàn lại để cho người bom thưa video clay đây bị ca đã bịa bản đăng từ la cá ta từ thưa ở vậy là bom coco training bong cô cô sợi niêng của dương bàn miên video bóng của dương miên video bẹ phôn chỉ môi nâng ca và đăng tờ tờ là cá của xâm nôn đi cơ của dương bàn chạy trong lê tờ bóng ôn nơ khang xìm riêng nơ khang xoay lờ chân cư của dương bàn phơ nắp trăm phục nhầm nhà video muối ở bóng bàn mớn rưu của bóng con này sẽ xê thang vì thị xã này cả đơn tờ tờ là cả nông phê để buộc nhóm bằng phương tệp tài toán nếch có bản đề mùi tiết khiêm xôm thua ca chạy trong đề khá chó tiệm quân kiếm mùi vì thị xã để ai đơn tờ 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 là cả bán cứ miền vị thị xã mùi chùm luôn á bọn ở vay để khiêm chọn bằng chết ha đồng bốn trong đăng bị bọn đá tha đầm na ca đi tệ vị thí rư có bọn trong bàn dược tịch thò tam địa đầm na ca đi tệ vị thí đài cứ mình men phục con lưới nó bỏ bộ vị thí xa đài đang chạy trong đấy đi cứ chia vị thí xa đài trong bàn dược tịch thò đòi mình phục con lưới bà rương phục con lưới bạn ấy tha chỉ rương xên hời khiêm số mình chạy khá khá nó bọn cô sợi niếng bẹ phôn chỉ môi nâng cả bà đăng tờ là cá để ai thua cái khá thì môi cứ bọn tờ đăng nơ cả đằng này để bọn chọn bà đăng chỉ muốn dần ấy đăng thay thay cả đằng này ấy nó chỉ rương sống khăn thì môi thì bí cứ bọn thờ miên chỉ xả dày thả tớ nó ná để bàn đăng sạch rương nâng nó ná để ai prap rương nâng bàn về đấy đăng thà rương để cao lắng nâng nó ná ai thua chi xả dày nó ná ai thua chi ông nàng chun bong bàn bong thờ tế miên nó bỏ tặng nâng sẵn thì bây cứ phó tàng cứ xùm đau tự đo chi xả nam đây chi xăm phê đẹp đây chi vật thổ ở vầy môi cơ đây đây ai chui tự đo rương cơ đây bong đây trong bắt đăng bắt đo tìm tia nâng to và ai chi video ai chia sầm lên ai chia rụp thoát ai chia cá cọt sầm cọt cọt chấm nam nơi phin phe nền ní nơi rừng cái đây để bón chuột bớt tiền nừng hãy kiếm số mình chạy đại tha tụ bay chịu bón phôi mình chạy ở so bón phôi ai bắt đăng tới là cá ban đài búa về để dương thì dám bị phò táng cứ mình bên tại ắt bớt tê và ban chia cùng nu cứ rất tệ là o bùa cùng nu cứ nâng chuối ta là cá ai sao chiều thà nè thờ ta sao chiều nó đọc bó na chứ mình men to để chạy hạ so thì cứ phó tăng ai chia cùng nu ai chia video ai chia nè na để bàn đăng rương tặng ở nâng rư có ai bon chị nè để ai cùng chui promote phó tăng nâng đời khuôn ai ưu tiêu hóa thả cả đằng này rùm lộp đầy thị chân bê đây ảnh nhà thô mặc hà mặt đoàn mặt đó bon chạy chập đâm thọt chia xùm lên tục thoát chìa video rư có cú rù bờ ọt chè xì xì ạ xò bùa đầm bây chìa ở phó tàng
chân đi cứ chia chúng nó chỉ bấy thả tá chân và đăng thật thua ấy kê khác kiếm xô mình chạy thả thì mỗi cứ thật để đăng thả cả là nay rồi có bánh hà để bọn chân và đăng nâng cứ chạy bánh hà vậy thì bí cứ lúc ra tới bọn miên chỉ xả tầy chỉ dìm rồi ở bàn thả xả tầy này rừng đầy nâng thì bây cứ bọn thử tại miên chia phó tàng ông nàng nên đi hay phó tàng vì ai miên chỉ ra rụp hiệp ai chỉ xong bởi rẻ ai chỉ ôp có ai chỉ vật thổ này cả ai chỉ rộp phó tàng rứ có chui đo rương cái đây rồi bỏ dương bàn vô dương thòm đáng dương trong bật đăng bật đo đo dương khuyên phó tàng dương khuyên xả giấy bật đăng ớt ca tử tê và nay tha bị bạc nè mình đăng tha tà la ca thờ tờ rộp ấy đồng bây sao chiêu đồng bây chui đo rương cái đây nâng tì buôn cứ chỉ ca bực xa chú bạp miên nay tha bê đẻ bong tờ rô của bọn tà la ca bọn bàn bạch nhà chất thái tha trong bàn dự tỷ thố đòi ca pra pra ca đo sài tam propon tà la ca cứ dương thờ tài rốt nơi ca bực xa chú bạp ca bực xa chú bạp nít cứ xâm đau đo tha bọn ai rốt chìa ông ca xung cung xì vớl phù ông ca xung cung xì vớl kì miên tìa mê thị vi chui dương đòi ách kịch lại ông ca xung cung xì vớl kì ai bực xa chìa dục bò nì nì bực xa này chú bạp thật tớ dương thờ tài đo sài nâng rồi cua từ phơ bài na đồng na ca này tệ vị thi tranh pina từ đó na hay bật một đòn đi hay kiểm thời thua ấy tiết cứ đồng na ca này tệ vị thi từng ót nâng cứ ông ca phơ hàng riêng cho bắp kì ai chui dương bản chương nó không chấm nói bị buồn ấy bằng buồn cứ dương thời tệ rồi mơ nơ si va cho bắp rồi coi dương hạ tháp bực xa cho bắp để cho cứ bực xa cho bắp ai từ rồi ông ca sung cung si vơ này cho bắp ai cho rốt ông ca hạ bảo chí chết bố ông ca xã bảo chí chết có tụt tù bằng đằng rồi bảo bảo chí bố rốt đại thì bây cứ bọn ai rốt nơi xì và nì nì cứ bên này thả dân tư tạ la ca tuần bố thò mà đá dân ớt trẻ tại khi mình chạy thả ở vây để bọn chọn bán ấy cứ phiếp dứt thì thò mình mên bốc rồi lùi nhưng cứ dân chọn bán xì vạp này chạy bạp này nếu dân tư tạ la ca tè mà đòn cứ từ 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 la ca đầm bốn vừa từ la ca đầm bốn cứ chia từ la ca đá nơ tam khai ni mùi ni mùi chia từ la ca phải trăm khai ni mùi ni mùi dân tới từ ta cả la bị chi ni gì ấy dân chập đâm chết đau dân chết hiên thôi chia mà cha từ la ca sần dân từ chung cả la bệnh chi kia ni gì ấy dân chết thọt tục về đại dân chọn đạp đấng cả là bên chi sẽ xe cả này ở dương tế sẽ xe bịa bên đằng ở dương tế nhưng thật chấp đam chế chọn cơ nó được quá tặng ớt nè bộ bùa ca đại dương chọn bên đằng tơ bộ bọn tà la cá rốt chút để thua nè mình men tay sầm rạp cả là này dương tế bóng ồn cứ chui đó chiết mùi tiếng mùi nóng cá miên nơi ông nai cầm bùl cứ ông nai tà la cá chia ông nai ai kể riêng bắt bong ông nay tà la ca nó không bật tê bật chia thập tay tư chí nẹ đè nai hà chít chụp cục chụp cho bà ọ tư chí nẹ đè khó bọt chít nẹ lùi chít nẹ lụi chít nẹ đè ạ sơ lờ thò nẹ đè bỏ mạt nẹ đè chia nẹ nè dụ bài bỏ chia bị thót bài tư chí kê lăng nó ất thịp bùl bố ọt miên tà la ca ai kể riêng chân nó không chúm nói tì buôn nay rực xa chụp bạp rư có xì ba chụp xì ba chụp bạp đấy cứ ai tự đo tà la ca đồng bông tôi tèm đòn hơi dương chập đâm cho chọn con ở quay để cái bàn thua trong bộ hưởng mùi bên tiết bóng bộ nó không ca bực xa cho bắp đầm bay chui tự đo ca đã bị bằng đơn rồi bọn bộ dưỡng chia và chia bố rốt cứ bằng đây tha dương thời chạp cứ dương thời án cho bắp nâng tục chỉ một ưu thì ho thả bọn sri niên cô trong đăng rương đầy thủy trước bọn ai ăn an tục ở hai tháng cả lần này ở đường đây thì là bỏ bong đó thật ta vì trâu nâng vì tra nà khả lãnh chân bong chập đàm tiên thì phơi cho bác phù mà bác dụng mặc an phliềm đồng bong lái cứ an trong sạch rương rồi cả trong cả lần này để bong chụp bởi tế sần bố bê đầy dương tư to tăng nơi tà lá cá rồi đồng nào cả để bụi dương tứ mình tha tay dương chân tại đạp biểu bằng đơn mình tha tay dương tư tam ca có hào rứa co mình tha tay dương tư tam đồng nói ca ni ni bụi dương cứ mình chân mình trơ pra phía xa bụt rồi lùi lại bụi dương chân pra phía xa chú bắp tư tà lá cá cứ mình ai bỏ cây bàn
mình ai bỏ cái bán cho miền này thái dương thì giờ vậy để chia crom sơ thôi vì chia chuyện rồi bỏ bộ kê để thở thừa chân bộ kê chân sầm lót cùng riêng cùng hai nhớ cứ bộ kê bị bạn là con cá phơn nè chân cứ bong ai chập áo a nữ chụp bắp để miền cá chụp bẹ bòn là con cá này riêng để bong chân bắt đằng nắng hai bên tôi một tiết cái bị bong a nữ chụp bắp bẹ bòn là cá này để bong chân bắt đằng hai bong ai chia bản đá an អំពីច្បាប់រដ្ឋធម្មនុញ្ញអំពីកាតព្វកិច្ចរបស់ពលរដ្ឋអានអំពីច្បាប់នៃការបង្កើតតុលាការពូពោះពេលដែលពួកយើងចង់ប្រើប្រាស់តុលាការឯករាជ្យយើងចង់បានយុត្តិធម៌គឺយើងត្រូវតែដឹងច្បាប់នឹងដើម្បីឲ្យបើយើងដឹងថាមន្ត្រីនោះគឺជាមន្ត្រីអាក្រក់អញ្ចឹងពេលដែលយើងប្រើភាសាច្បាប់តទល់ពួកគេពិបាកក្នុងការប្រកែកបានណាបងប្អូនអ្វីដែលខ្ញុំបញ្ជាក់ហើយបញ្ជាក់ទៀតនៅ4ចំណុចនេះគឺជាការដែលបងប្អូនចង់ប្តឹងហើយចង់បានយុត្តិធម៌មិនមែនប្តឹងហើយទៅពុករលួយមកវិញថាតឡាការអាយ៉ងឬក៏ជេតឡាការដែលយើងកំពុងតែជេនៅអំណាចកម្ពុជាដែលយើងជាអ្នកចូលរួមបង្កើតទេអញ្ចឹងយ៉ាងហោចណាស់4កន្លឹះនេះដែលបងអាចធ្វើបាននៅក្នុងការចង់ប្តឹងផ្ដាល់ទៀមទាទៅតុលាការហើយសូមបញ្ជាក់ថាពេលដែលបងប្អូនប្រើប្រាស់តុលាការដំបូងហើយគឺតុលាការដំបូងមិនដោះស្រាយករណីឲ្យយើងឬក៏តម្កល់ទុកយើងជាពលរដ្ឋមានអំណាចប្រើប្រាស់ទៅតុលាការឧទ្ធរណ៍ឧទ្ធរណ៍មិនចប់ហើយយើងមិនទាន់បានទទួលបានយុត្តិធម៌ទេយើងប្រើតុលាការកំពូលទៀតពីព្រោះនៅក្នុងច្បាប់រដ្ឋធម្មនុញ្ញបានបញ្ជាក់ហើយថាបើពលរដ្ឋគឺมันបានអស់ចិត្តឬក៏មិនទាន់បានទទួលយុត្តិធម៌ពលរដ្ឋក៏នៅតែមានអំណាចក្នុងការចូលរួមទាមទារតវ៉ារោគភាពយុត្តិធម៌អញ្ចឹងខ្ញុំគិតថានេះជាចំណែកខ្លះ4ចំណុចនៃសំណួររបស់បងស្រីនាងកូកូនឹងបងចាស់សំណួរនៅទីនេះបានស្ដាប់គំនិតនេះខ្លះឬក៏អត់ទេឬក៏បងមានគំនិតអីចូលរួមនៅក្នុងសំណួររបស់បងខ្លួនផ្ទាល់បងអាចជួយបញ្ជាក់បានខ្ញុំគិតថានៅសំណួរមួយទៀតរបស់បងឈីងឈួងណាបងឈីងឈួងដូចជាឃើញបងសរសេរវិញណាជាពិសេសគឺបងសរសេរពាក្យពន់នឹងជំពូកទី3តែម្ដងចាអញ្ចឹងខ្ញុំសូមអាននៅសំណួររបស់បងឈីងឈួងបងឈីងឈួងថានៅក្នុងទំព័រ192ក្នុងចម្ពោះគោមុខងារខាងយោធាចំណុចខស្វែងរកនិងរំអស់យកកន្លែងដាក់គ្រឿងសព្វាវុធនិងផ្ោះតាងខាងយោធាដែលគេកប់ទុកទូទាំងប្រទេសសំណួរថាតើការស្វែងរកនិងរំអស់យកកន្លែងដាក់គ្រឿងសព្វាវុធហេតុអ្វីត្រូវរំអស់ហើយគ្រឿងសព្វាវុធតើមានន័យដូចម្តេចគ្រឿងសព្វាវុធបានន័យថាអាវុធដែលអាចយកទៅធ្វើសង្គ្រាមបានគ្រឿងសព្វាវុធគឺអាវុធដំបងក៏បានកំបិតពូថៅផ្គាក់អីចបអីក៏បានឲ្យតែប្រើធ្វើសង្គ្រាមគេហៅគ្រឿងសព្វាវុធហើយបើវាប្រើទៅធ្វើរឿងផ្សេងអត់ហៅសព្វាវុធទេប៉ុន្តែគ្រឿងសព្វាវុធដែលគេមុខងារវាញាប់តែធ្វើសង្គ្រាមសតអាហ្នឹងក៏ហៅថាគ្រឿងសព្វាវុធដូចជាកាំភ្លើងដូចជាក្របផ្លោងក្របមីនក្របបេក្របអីចឹងណាអានឹងថាគ្រឿងអាវុធយុទ្ធភ័ណ្ឌនោះអញ្ចឹងពាក្យថាគ្រឿងសព្វាវុធនេះបានន័យថាកែលួយអានឹងកំបិតมันអាចធ្វើជាអាវុធបានវាអាស្រ័យលើយើងប្រើធ្វើអីហេបើយើងប្រើយកចិត្តបន្លែអានឹងវាមិនជាគ្រឿងសព្វាវុធទេវាជាវត្ថុប្រើប្រាស់យុទ្ធជនរបស់ប្រើប្រាស់ប៉ុន្តែពាក្យគ្រឿងសព្វាវុធនឹងគឺសំដៅទៅលើអាវុធទាំងឡាយណាដែលយកទៅប្រើធ្វើសង្គ្រាមណាណាមីនកំលៀងលីដឹងទៅដល់តុលាការកំពូលហើយនៅតែគ្មានយុត្តិធម៌ទៀតព្រោះយ៉ាងមានកំលៀងលីសរសេរច្រឡំពាក្យថាគ្មានយុត្តិធម៌បានន័យថាយ៉ាងម៉េចនិយាយតាមត្រឡប់មកមានកំលៀងលីវិញបងប្អូនអញ្ចឹងគ្រឿងសព្វាវុធហើយនៅពេលដែលក្នុងឯកសារដែលគេសរសេរនេះគឺសំណួររបស់បងដែលសរសេរសំណួររបស់បងឈិនជួងពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងហេតុអីបានត្រូវរឹបអូសនៅគ្រឿងសព្វាវុធនឹងនៅក្នុងមេតានៅក្នុងចម្ពោះគោមុខងារខាងយោធាចម្ពោះគោ
hai cho hai đây ban chỉ rập ốm nhưng trong bồn chiên chóng trong chai chả mùi tê cả lưỡi nỉ bu bờ chai về na xong chai chả mùi ở cất sân cất à mùi đang tranh chạm chai áp sen tiệt chấm lái chai thá bu tài mục nghĩa càng yêu thiệt bỏ ăn cá sả hạp rồi chỉ chết cứ đọ con qua bò đi rum sai con quạp khao mai của phía kỳ đằng ớt nâng trời rộng sai cường áo vụt dụt đẹp hoàn xông từ mưa trầm nón chương đi chùm bụt cô mình hẹt ai bàn chìa hẹt ai bàn chìa trời đó từ mưa trầm nón chương đi chùm bụt cô nắng đại này dìm vì một người kháng dụ thí hãy ăn mà cả lưu kháng lưu muốn nâng châu đó cho bất có khó cổ cổ nâng nâng trời trầm lại đằng hỏi ná bà nay bà ôn chương chuông ai đáp chùm bù có hay nâng chùm bù khó đài chùm bù có nâng chùm bù khó đài nắp ổn chùm bù là anh đếch nha sợ kia một hướng này chùm ngay bị free bằng tay bòm ổn ở xa nâng là cỡ bài ní miền sạp miền ấy chẳng bụng chùm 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 ở miền free chẳng ai miền sạp bạn phụ khiếm nói chung này, bần đại tí này có mình đang tham gia xe và được gọi thế nào bảo ổn lại ổn xe và ổn xe và là lâu mình đục tàu muối hôm đang khơi tàu được gọi thế tên nó lừa ô mẹ cái nào xa rôn bọn cái nào cái na cái nước màu bị sạm bôi chia đài nhưng mà chúng mới kia bóng ôn mình mấy những cực trong xong bị chạy thà phê để chọn đăng ai cả đào ơi an ai cả xa phù chưa bọc cốt ai phô bọc cốt ai ai này gì thằng ấy nâng chết ai đang chọc cả lệch nhá ôn chinh choáng chẳng phê để bong chơi sầm nuôi ai chả về để bong chơi sầm nuôi bạn mình đi tổng tâm tập ôn à vô tới bị chà là bàn nhưng mấy đấy phần năng hả bắt đăng này tại dương tại mục tiện bong bong chơi nuôi phía xa tao ai lâu cho đòn nằm mình cầm điện ly chim cơ tha sầm nua là vào bằng chóng chấm nói pi khô đại chỉ sầm nua với đôi khi sầm nua thì mùi bóng bàn mình chết hả táo pho tang mình pho tang thì pho spia nâng chấm nói nâng á bóng mơ mà đón tiệt táo pho spia càng vô thí đại lẽ cọp nơi tu tiền bờ tê hết ấy bàn kia lẽ cọp để bố bất tử ca nâng rồi bỏ bát đất tử ca nơi đã mong ban chay hơi bất tử ca ấy cái khla rồi bỏ bát đất tử ca ấy cái khla hết ấy bàn bằng cái cây prom riêng sẵn để phía đi con Paris như bọn chiến chóng làm khăn bón pe chop đạp cái lẽ nâng lòng bên dưới cái bóng ban đạp hơi nó hơi chỉ chậm lại này sầm nô rồi bỏ bón cứ sầm nô tí pi khổ hơi cái nút chia nó na chỉ nên cho hạt lấy khá nông cây prom bê sản phẩm đi còn bao vi tháng prom ao ăn vót kê nó ảnh chẳng mưa nữa trăng nam hạt thật lấy khá chẳng xong mình chấp nơi sầm nua rồi bỏ bóng chiên chuông bỏ phần nắng nè to tới sầm nua rồi bỏ nẹp mình cùng liền đi con chiên chuông cả tôi cho nên hạt ở với bạn chỉ trăm bạch đỏ nó vừa chiều mình ai phần vô tiệt thì đừng hại đây bàn chè lẹ cọp à còn lẹ một ấy giống nó hại đó bàn lẹ là sơn núi nó tụt ở cực sơn á ôn chiến choang chưa rồi chậm lại sơn cho pru sai vào ngay ôn chiến choang sập vào ngay đài ở đây ngâm sông cho một đò nhà mình cầm liền đi đại thai cho bọc đăng đò tà la ca cầm pu hai nơi tay mình bàn dịch để thoát tiếp
bong thì đà bong chiên chuồng hay chấm lai thì mua cho nhà mình cầm liêng ly cho hay cho bắt đăng ở nữ thưa nữ tờ rô xí tích kha tử rô xí nữ riêng tích ạch chè tử riêng nữ chúng ta bị riêng nữ rô xí nữ thì họ đã bờ rô xí khát khát lưu thì mùi miên vô mà cực bị cha là na rô hẹt đồng phò là hẹt đây bằng khát hay bằng tóc màu miên bằng to đồng na rô xí và to thiết tế rưu có nhà rưu có cầm xả mà tha riêng mình trẻ miên vô mà cực đi bị cha là na mà mơ mơ ta ca đại màu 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 rô xí đồng màu riêng sâu đồng vừa lùng ngung vừa là ngật chẳng ta bảo không bưng riêng bạp đi bình ta phải thơ vui tiên nè mình cầm liêng lì chết chết ngó thả hay cho bà đăng tư tà la ca cầm phu nơi đẹp mình dự định thỏa hay cho mấy cầm mình prom chui chạy chạy kia bình thả cho bắt đăng hai lần hứng pi nè mình cầm liêng lì bóng ôn đại khai tà la ca bà rô viên dương chìa phù vật khả mại bà tà la ca hai đường sắp phương tà la ca mùi nà dương vì bọn mà phải bày nè bùi khám ai bài cho bọn nè ai bằng cách ở các phương ở khám ai chùm đoàn cơ rồi miền ở các pra tổ là ca ai cả rich tục tổ là ca chào là mình khó khói nên tổ là ca đôi nhà mình cầm liền đi lưu lạc chẳng ôi mà tới hả tớ có mình xác thế đá tớ mà vượt lạc đó tổ là ca còn bún đang là tranh cái đây đi ra dương có tục cháu lại hết phó lấy ra dương còn khó đường hết vào đây dương tục cháu lại hay nâng dương khát khom trong tay khăn khăn này nạp đăng hơi đăng tiệt đăng hơi đăng tiệt bên đây mình đăng đại bộ rồi đi sập phía ban mình dương chạy đồng này thằng đàm chẳng đăng hơi đăng tiệt đăng hơi đăng tiệt ta mùi na miền ốc cả nè miền nari bong pu sợi chiết o bong sợi chiết mùi chả thì là bong bốn bong pu sợi chiết đang mùi chả thì bong bốn cũng chạy tròn cho mùi quạt bộ cái này nó chắc chắn đang dễ bị tranh máu đang hô hai tập bay lột chiếm khả này bom bồn riêng prau tổ la cá từ miền ốc cả bằng cao tổ la cá ai cứ nghĩ ở khăm ai chụp non còi ốc cún nà bong thi đà bong sai và nà lụp u sai và nà thì đằng nhà mình dồn nhà mình vô ôn nạp chuột bỏ cô nạp lạp đôi chúng mình nâng bong ôn đã đôi cả đã đôi kia là o hơi nên nhà mình vô ôn nâng bong thòng một thì bong chiêng và nì nên tin đi cái bánh cầm chua chan cho ngả sạp nhã nó bỏ một phớt ở hai tỏ alo chấm sôm chun tôi cũng rất thờ đã mình cầm điện ly và bàn ông cha sophie ta miên sầm nu ở bên trên kia để bóng ổn hai nick cứ chỉ vì thể ca sầm nu chấm lại nó bóng moni và ná sầm nu a đại yul tha trang su sophie nơi bên để dương long cam sầm nu sophie nhìn pi sa ra sầm khăn này đẹp phật đa sát na sầm ra phật chi chiết khmai sơn phật hai nick chiết ngày pi sa khà bồ chi chiết ngày đẹp phật ban phật sốt hay coi chiết ngày trả đằng nó bập rồi ông tam cùng với sự phía thà ta bồ tát sát na vì miền sa rạp phải giỏi xây sầm rạp phải chi chiết khăm ai sầm rạp phải tì khăm ai thằng mù sầm chung bằng bồn chân luôn xa ở vậy đây nhóm sáu bài chất đây xa tây sầm rạp chín năm pi pon mà phải bảy nít bồi dưỡng bàn điệp trầm chi cam vị thí miệng có bồi chi cá tờ bề vị hí tì pi bị sạ có bồi chi buộc nhóm sau đó khi ông luôn ấy bị môn lái cứ mình sờ bàn khoal thả ở vai từ rồi có mình chập aram ai chập aram thì tuổi bà rừng mình khoal cứ tràn từ lơ mẹ có bồi chia bị sạ có bồi chia rồi có bồ bồ đề sát na bồ chia cũng nên đàn ở bị khmer thả đôi chia ở toàn sa máy nè cả cũng nên ở bị khmer chứng chúng ta thả chín năm bị bòn mà phải bấy vay đại sáu bài chặt một kê một đằng chạy trong đây bị sạ sủng khăn này và bồ đề sát na bộ dương bàn điệp tròn cam thi
miệng của bố chia nâng xạ của bố chia chẳng là lâu đi cứ nơ vọt là anh cái nơ lùng về bà chôl mặc đò xa đạ xung khánh này bà bố đất sát ná trong bố bố chạc máy cứ bà bố đất sát ná này miền xa đạ xung khánh nà bọn tay ca bình chạy bà bố đất sát ná cứ khiêm này dây tay bà bố đất sát ná mặt bán dây tha sát ná đọt tây bà rùm anh sát ná rồi có sát ná xem xem để bọn bốn chứa khmai chân chết phía tích căn chứa thả khó tì bố dân này dây rương bà bố đất sát ná ở chân chế bà bố đất sát ná chứng xa đạo xong khăn thì mỗi cư bà bố đất sát ná này cư thuê ở khmai rì chùm ra ơn thông tất cả ơn rì chút lò ả rì dì thò kông kông bùa bố dân mà thiết xong nực nông bà bố đất sát ná cư bố thị đại bố thị cư miền này thả chúng này đằng miền hai miền phật chứ bậc cao na té bụi sa muối cứ chia bụi sa đại miền chúng này đằng miền hai miền phật miền sơ samadhi bá nhã non nâng bụi sa nâng cứ chia bụi sa đại miền sam kỳ phiệp rồi chẳng hao thá ai cả phiệp chiết nỉ ai cả phiệp chiết chứ nông pro vật sắc mai samay ăng cô có đấy ក្រោយពីសម័យអង្គរនឹងក៏ដោយក៏ខ្មែរប្រកាន់ខ្ជាប់នៅព្រះពុទ្ធសាសនាពួកដឹងថាបរទេសគឺគេមិនអាចរំលាយខ្មែរបានគេអាចធ្វើឲ្យខ្មែរខ្សោយតែមិនអាចរំលាយបានពោះពីនេះខុសគ្នាអញ្ចឹង នេះជាចំណុចទី1ចំណុចទី2ព្រះពុទ្ធសាសនាគឺមានការផ្សារភ្ជាប់នៅវប្បធម៌ខ្មែរគឺបានបង្កប់នៅទីនឹង trong thả ấy vật ở ra mùi muối cứ sợ tay đầm nang ấy bị thi đấy kia bị thi miền xa mà kì phiếp miền ấy kẹp phiếp chịt bóng bốn ai tay chồng nằm mơ nó không cầm bị thi ni nia đại bộ dân kia bố rọt tay thứ ở bộ đại dân thứ bà cầm bị thi nâng cứ chia cầm bị thi đại chia được bỏ ruộng còn rõ thơ nó thế ai cái chôn nó bỏ nó nam nè nà cứ đăng tại mọc vọt ả rạm chân về bình chế ẩm bí xa mà kì phiếp cứ nè đọt tay tiết ai mọc chô ruộng bán đòi mình bỏ căn rực áng hay mình chẳng bạch cùng chơi tự tiết cứ mọ ảnh bùa tí thịa vọt ả rạm bùa rồi bỏ nâng cứ chê nó bỏ ruộng nè không máu nè không phớ dương bằng cao chìa vào bà thôi dương bán bằng cao chìa bà bày nì dương bán bằng cao rồi bỏ ruộng nè nó không phùm rồi có nó không khủng nhưng sẽ ra xung khăn tí bi này bà bố đất sát ná cứ thôi ở bộ dương miên xa mà kì phía phai vì ở đại tế bóng bồn ủ tí hó chôm bần chẳng đó là chôm bần phím dương bà mô nè mau phím hay không cao bà mô nè mau nó cứ dương miền cao về phía cái tiền nữa thì nâng bắt ta hơi chẳng hộp à ha cả chạy chạy dùm lê bò là miền bắt thì sao cái này bò thò mà đá dương bàn chuộp chôm cái này dương tay anh ta xua cái niềm bị chỉ vật cả rồi nâu xài chồng ca chỉ vụ phía chẳng bộ dương chập đá miền tùm nẹ tùm nôn cái này dạng đồ rồ vực chẳng sẽ là tùm khăn thì phía này bộ bộ tựa sát ná cứ chồng này đăng hơi nâng ca bóng cao nâng xàm kì phía ca bóng cao cam bị thi cảm ơn các anh các phép chia chia bí sách những anh mượn bí cảm bí thịp xinh xinh để rồi bỏ nâng chìa rồi bỏ xa thì là nạ cứ tên thương nơi tì vọt ả rám chì chiêng thương nơi tìa ai kết chôn rồi bỏ nó nà mà nẹ sở ra xâm khăn tì bây này bộ bộ đất sát nà chung bộ bụi sạc máy bí bạch cho bọn ní tự đó là nà cốt cứ sơ sơ mà thị bà nhà sơ sơ mà thị bà nhà này cứ chia vật thổ tập xâm rạp khmai còn đá nông ca chô ruộm chui chia đôi sụ vật tập hiếp cho ruộng nó không có bình chấp nơi chúng ngư bạc sạp bạn này thả cắt bắt đá chúng ngư bạc sạp ưu thì hoa chúng nó là phục mà đại được bao dương cốt cư chí nẹ đại chuộp nơi chúng ngư bạc sạp nơi bê đại dương chỉ côn bóng phôl phôn đây không đây dương chi chúng nó côn rứa chúng nó nẹ thương thì vô bái tam bài bởi chia thập tay chúng nó ní dương chè miên sẽ là thó dương chè pra bà nhá phụ đăng chìa môn thả phục mà đại dương hàm dương phụ quân bà rầm mà mình đôi chế tình là ác rõ ai nà ai nây thì chẳng dương chế pra bà nhà mùi bạch dương chế pra ca mân vị này chạy nó chỉ à vây đà bốc mặt ai đọc ở dương kết bình tay à vây đà dương thôi dương bán đăng cho bác luôn ai nà thà tổng vơi dương cứ đôi mình sẽ là thò tổng vơi dương cứ mình rốt chơi lê chả công tế thằng ai nà mùi ở bốc mặt ai rồi còn nè hàm dương hơi nè đà hàm đà sở lạnh dương nó cột dô hơi
cứ ở trong ba dân tư coi bình dồn qua tia tế bùa ní cứ chia ở bọt này phát nọt cùng nất ở bọt bùa rọt đáy bùa bì phát nọt cùng nất đặc nôm tạm bài cùng nít đại ca xạ cả đệ phúm hay chăng ở việc ớt tơ phliếm mà ai tơ ớt tơ phliếm chê bùa dân bùa khám ai đặc nôm tạm bài cùng nít đại ca xạ cả đệ phúm sơ tay bênh môi chì vật cứ chọn tha ha sập chnam như có học sập chnam ấy ta hay chăng chọn cắt bắt đại phliem mình ai để cắt bắt đại phliem ban tề chăng cứ về bột sát na miên sát sầm khăn na đó cả chú rum phơi nhiều bài đó bỏ bụi dương chỉ bụi sạc mai đó miên sờ vật tập phi bụi dương ai bên chấp chung ngữ bát bát phong hay bụi dương ai prà chỉ có buôn này cả chú rum phơi nhiều bài dương miên bạc đây mình miên bạc đây cứ dương năng phơi nhiều bài chiên nhiều bài chiết chương này cứ chia sát sầm khăn tỷ bấy sát sầm khăn tỷ buôn này về bột sát na bông buôn chú rum bị sa về bột sát na cư chia cà phê này vô bãi đòi sẵn tệ vị thí đòi đi tệ vị thí trong thai dạng mạch phụ dương mình ai miên tại anh ai chạy tệ cứ trâu miên bột tệ chạy anh ai chạy cư chia cho bạp chiệt cho bạp on rã chiệt cho bạp bẹp sống cùng cho bạp nó hào thà anh ai chạy bột tệ chạy cư đôi bộ bột tệ sát nàng chẳng miên biệt tại bảy đỏ miên khổ buôn sờ sama thị ba nhà ca mình vị này chay miên khi khổ buôn sờ pram sờ pram bay sờ đọp chỉ đào mình chăng pi nằng cứ trâu cá chô rư có tùng tâm khnì bột tại chạ có trâu miên cứ bột tại sát ná rư có sát ná anh ấy chạ có trâu tại rừng móm có trâu tại khẳng chăng chỉ sự ca một phiệp nè đầm bay chô rùm chui chiết bán bất chấp anh ta chẳng những hai bàn bị phe chia ra để buộc nhóm chơi lên cặp sai bị chấp bắp cái bồng bềng rót thò mà nói cứ khang anh ta chạy sai nơi ti vật aram sai đầm bay ở bờ ông bờ sông đất này hai chiết cứ bàn vô chụp chiết đại thà buộc nhóm gặp bông thưa riêng anh ta chạy tại mình bàn phe chia riêng bất chấp anh chân bờ ông đại chiết bờ ông này hai chiết chị ta chi cái đây ta cha cái đây dây chi cái đây đặt ra hả chứ thật không đại vấn đề khiêm số mình chuyện đang bình tha sẽ là sầm khăn thì buồn là khiêm trong mình chuyện ấy cứ bồ đề sát na đã tuần thì là sầm khăn là con cá thôi chỉ bồ đề chạ bồ bồ con cá được nói chết cứ thờ ca tiếng bồ đề chạ thờ ca tiếng anh ai chạ anh ai chạ chỉ bắp chết chỉ bắp on đã chết ai bồ đề chạ cứ bồ đề sát na đôi đại khai mai căn bồ đề sát na chỉ đạo hai năng sẽ là sầm khăn xin xin tiết bóng bốn ách chú lộ mình chàng rương không ai cầu cứ đang hơi tháng để xa tại miến bộ bộ đất sát na thề đồ Việt nâng hơi bán chia lục tà sơn cuối cứ đồng bây chiếc máy đồng bây chiếc Campuchia cầu ở chí vật có bọn tay cứ xoal Campuchia cầu chân cứ ách ca bì chi chiếc bán mình chẳng bạch đại đạp ấy chẳng tiết tế nó vô cả lần này bóng bốn Campuchia cầu chàng khiêm chun để bay clear thì phục mình bàn chun mà chuẩn lý đại số phi bàn bằng chẹt hỏi mong ổn đạo Phật tử sát na miền xa hạ sầm khăn sầm rạt chiết khăm ai phù chiê mà chạm mình đồ bản đồ bản đa bản đất nẹp phải để xa cùng pi buôn khanát và bắt thua sòng cùng một thua khăm ai nội tì này về để bộ dương đào sắc xa chuyên vô pi xa khắp bồ chiê bộ dương nói tại mới khơi tập rồi lưng đồn ta là bộ dương bàn đã xa chọc chuôn ỏi không ai phải chụp bọn đi bần to đã xa bần to tiệt mơ pi chụp ngay dương hạ được chị ở sân khâm tha miền bờ sông khla có bàn bạch bạt đời xa tay ba nhà hai nhom di xin xin hay có miền khơi cả đẹp bờ sông bộ chụp muốn thơ bàn tay tăng đổi bạn thơ bàn kia sầu cọt đòi bạn này vô bài thua ở bờ ông mình ai cũng phù chia sang bàn còn đại phụ dương mà mưa trên từ đồng bằng thì mùi mùi đại sài gòn còn lây na cả đói có ca để ra xa để phật ra xa ca tình tinh thoa cho mắt chàng vô khát chàng mình vô khát chàng mình vô sọ có còn đại bảo bổn phụ dương bàn đăng tha đời xa tại kỳ phương chẳng tự dương đăng cho ba tháng ô oh, nó ưu tiên họ dương mặt ở bà sát mùi dương xuống tha ta bà sát nâng cứ nên gây bị ấy có ta có đăng thế chẳng phục chấm đăng cho ba nà thà ca để kê trong rụm liêi bụi khăm ai cứ kê trâu rụm liêi mà chạm mình đôi bọn đô bọn đá bọn đất nẹp rải đang ngồi vậy này chẳng bản dương đang thà ô ra phụt sạch nà bất chỉ ổ chá ná
nực nông đen đầy sợ văn ở phùm này. Bà viên mình ở trà tê kê mình trăng bẩm phá nhé. Bà viên mình bên chia biên xa rạ sầm khăn. Chọn bùa bùi khám hai kê mình không trăng bẩm phá nhé. Bùa dương bản đắng. Bùa dương bản dương. Hai dương cho bà. Hay cho bà dương dương hai dương thử ấy. Màu bình dương dương cho bà nâng hai bà dìa lấy đi không trăng bẩm dương lộn biên xa rạ sầm khăn. Hồi đó bọc một sát nào bọc ôn bàn dương đấy. Mình mến căn trương bột sát na, hay bóng ôn này căn sát na Islam, sát na Yêu Dương, sát na đồ Tây Tiên đang ọt tầm khán nên mến đấy. Mến đấy. Tại thế này, cứ thế này bị xạ khả bố chi. Các ông bị ca thai là xa, chưa mà chạm mà nôn bọn đô bọn đô bọn đô bọn đô xa cùng bị cung hạ được không ai. Bóng ôn chân nôn là xa. Bởi phút là sát na kia sát na đã ở dương chưa bởi chưa bố hát lên cánh bọc nhẹ này vô bài. Bởi chìa bị thuật, bóng thả biểu. Bọn xa bảo can sơn xa mạ thị bà nhà ca bằng vị này chạy lô mơ tứ. Khi mà cũng điếm công hành bọn xâm luật bọn chia bánh cháu xa đây bằng tố đôi kẻ ni kháng đau mau đồng khan bọn. Sơn lên xa mạ thị bà nhà là bỏ dương bình khứ luôn. Dương vật hạt bia ban lọ ọ. Khi mà chia bánh cháu xa cơ chức dìa cháu bảo can bay bà hà điệp bỏ dương. Dương nơi đây bằng to này gì? Pi bọn bài tập bay pi bọn bài tập buồn thằng ngày. Bị bọn bài tập bởi mùi thế này. Vụ khi nhớ mọt miễn đại tuân chùm hồ tê cầm lăng cài đó bà dương ai tàu khá sợ phía sợt. Vụ dương vụ dạ phía mùi sạp bà đá này cho mình toàn bán sầm rạ. Hoặc toàn bán sầm rạ mùi thế này hay do hộ đó dục dục. Phật mình trở ngược trong bì màu buồn màu pram. Dương đệt màu mùi màu ấy đó hơi. Cầm lăng cài đó bà dương ai sợn thầy quấn tài. Bọn bọn cực mở chất bì màu hói nâu nâng. Ở tàu nạ tì. Alternative hay cầm phun này chi ấy, ông pi khâm xa này chiết, sau sau mà thì bà nhà ca mình viên cháy, mê đắc nam đại mình nè, mê đắc nam đại phun phô của họ bao phạt, ắt tôi mới con bằng ca tôi đã cài cái đó cứ như ắt tôi tám đại bằng Alex Alex, cái chế dương dương ắt cái chế dương ắt chọc cũng mấy dương chỉ cái chọc cũng dương đang cho bà chạy bằng Hunter Love, mau bị na, ai có chơi ngay mà lại, ai có zoom mà lại. Bọn hắn thường lọc dù hai. Phải dạy chung bà kết kỳ bị chám mấy chất bài tập năm. À rõm á. Nông à rõm thám với cái chú mà lẹ. Mên ạ. Đó, thật phía cứ thật quá tâm bài đây. Chân luôn phải xa. Ai lấy, ai cho anh lấy tương xa lập hẹm cư dương ọt kia bằng cháu khá nha đầm bây chìa tế. Dương ọt mây bà hai cháu bà can nhung khá nha đầm bây chìa tế. Dương ọt xâm lạp khá nha đầm bây chìa tế. Nhưng dương ớt xếp xa ra cửa nhiên cửa sử vâng hay chùl cao hay mà bằng hoa hay na bằng hai đường chiệt tế ớt thế mà ớt dây đường chiệt tế ớt thế. Mến thả đó là nơi chồng phù mục dọa phạc hồi nóng ớt phạc ớt đây ớt phạc đường ớt nữa nha. Dùng phù mục Facebook ớt phạc hay tay của nóng phạc ớt thế. Ớt thế. Ớt đường ớt. Hay đi chồng phù mục Facebook dương này dây bật đọc bên này còn của nóng đang dây đàm kia đang dây ớt gọi bên kia ớt thế. Nì hai hai thả cao bằng căn sở phẩm. Bọn xa phết. Bọn nhà bạn em ạ. Dương đăng thá. Châu mau được dương tư bờ xìm riêng xa là mình xa một ngày dạng. Xa một ngày. Quá là tốt. Đó là biên nhà thô mau buôn nhẹ còn mau. Làm bầy mau. Phương cho mắt ai nhẹ là châu luôn mà chúng nó phải khai. Nhẹ châu luôn mà chúng mình thấm đâu mà phải khai. Thế là luôn cái này tao xua đó mong. Ở rương đi thì rương của dạy mẹ bùi dương của ở chán à. Bọn bồn. Mình thấm đầm biến bà nhà đi. Vô bà nhà bà chả vụt. Thôi mà nó lưu sâu tại nhà thôi mà hơi buồn nhạc bẹ anh thân thân chia bởi lý nó bỏ vốn. Chia bởi chia cà phía bởi này còn bẹ anh thân chia bởi lý màu. Chia nó phô bá màu. Màu đó nhạc phù mê là ná. Ờ mà xua hai đây mà vô chung mục chồng bây dân chẳng tớ sao có ta hê. Tâm đang tê mê chồng mê môi ná. Mê môi ná xong tê mô. Còn tê đổ mê quạt. Mê quạt. Còn dây phẹp mê quạt. Vô chơi mê quạt mơ tâu. Vô chơi sao mê em bán. Xong chua mà nó bóng mê đang chung mô. Ây xong chua bình mơ. Bóng sàn sật bóng sài. Bóng mau. Nè tặng ốc kia, còn bông phơ rước đó ốc chả, dương thuốc đó cô lúc dương mình chê vào mát, mình xây bẩn tù hê. Nà bồn thoại một con, rương đi phơ ốc chả nà. Ốc chả nà, bùn đi hơi hai đập ra vào nhà. Dương mình trâm ta mình khăn, mình tọa sốt, mình phây khai đại sai đại ca kia mà xù nóm đi. Dương bài trời mau, mau, hãy mau hơi này dây đời chất người ta cả nàng bộ tỷ đạo bị khá, đời phương vị hệ thua. Dương ốc ban trời xây cầm rốt cùng riêng, hãy nãy chanh bị chặt cho mình tới khá ốc đi, mau như chơi. Hai ơi mà riêng thiệt. Nói phá bà nhà. Các mình bị chạy dưỡng đang thật quá trao chương. Thả phụ dưỡng nó mau bị bạc na. Mau bằng đốt bằng đào xây bạc.
nhưng dương ở trời chào quạt thả quạt chiều một trời cọt đấy bỏ quạt xua dương thao màu trạng á bỏ à lấy phố loạt chuộp chứ mới phố loạt bàn cầm bàn bỏ thả bạ mà chua phố loạt thở sông bỏ ông cao mà chua phố loạt thở sông bỏ công hôn mà chua phố loạt thở sông phố nhẹ miên ở nhà bàn nhẹ miên cho mùa tại khi nhóm chỉ bong chỉ ôn chỉ côn chỉ môi chỉ chân luôn thì ra chỉ bụi ở bộ mai mà này gì chỉ bụi không ai chia phố loạt này gì phố loạt ta miên cho bạp na hà ê đã miên chập pì pì đẹp lang hai đặc rộng mà thật đó là mọi chỗ luôn mà phải sẵn tập tập à lúc này mọi nửa và hai chục tô sai là hai tập luôn nơi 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 lồng vệ là nơi bảo ngon ắt nát cái nia điệp chọn tập không hả hay mạo bị cục khét đó nè bắt tập bo có mạo bị thêm bên chơi có mạo bố sắt có buông chức năng có mạo nên là cái bọn này đi làm này ô đó ờ chú bông bông của mao prive của mao ta cay của mao nè của bông sư nè và trì ta cay bao trào nét này ta cay nữa là cả đá của mao đây cả đá nè trong bị hia su trong ai mao trong trong chuột phu mao trong sang ai mao trong ngon đấy nè chán hay hay mao đi nè còn miên phu mình vì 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 bay lan xin chia tay mò từ từng điểm xu đấy hay nó chiều sẽ bong my local age và mò trong chốt trong mò mà chốt một cái lực nó bao quát trong mò cho bùi khi mà trùm càng nhiều mình chắc nhầm sông sle phần nông sân bỏ bốt chứ nuông phía xa ơi ú nè cầm phốt ú nè cầm phốt nè cầm dồn bóng sọc liêm mà lấy lòng côn pro say tụ ai vậy mà đai trâm ban trâm chia tụ rong đi còn đai trong facebook mà đai chia tụ ai côn ắt rồi tụ rong hơi phong còn đai như thế bà phật đã sát na cứ thua ở phụ dương nè phẩm mẫu đông khi bạn nâng lại về tư chia dương su hấp bắt vòng ổn mà nuôi rạp sập nhẹ mau mình chẳng ngại à là cất mơ mơ à nhà thua cua cho bóng cho bóng lại hay mau đi miền mau thò mà ra đi nè mà chụp mười lục phù sập phò sâu dương đăng thà kỳ tạm đàn là phù sập phò sâu dương bên mà đăng tê hay cho mấy con mà điên hay phụ dương chỉ nạ điên bộ dương ắt khó thắng để anh cứ chia đồ nam vào việt nam lô khôn sai ai tờ điên tiền xã lô mưa lô khôn sai bạc mưa tháp bộ sơn anh tờ điên vì trong bàn trong tờ điên là lâu năng ai tờ ai tờ điên xu bạch thì được trả xu là bù sò xu đấy mình đem xu về anh xoay xu chiến long phong ai tờ quạt phốm mấy nơi lô khôn sai lô sau khi được tiệp anh cái đó lô hao nằm hông đứt một tí âm chuẩn nằm yên một ly cái đó nhà xây màn tầm on cái đó nó nát cái đó chân đuôm phía xa lõ hai để miền côn trang bóng sổ nỉ ở bó xa tổ tìm bây để khi ông trong một trẻ tháp và phút xa xa miền xa rạ xâm khăn bà nà vô cái mai cao chìa khổng rú má đời xa tay và phút xa xa từ cái mai cao thì nia ca bí ảy dụ chí vật cái mai cao về hốt đoàn lần kê rùm lia dạng bánh có mần hồn nhìn buộc trong cái phong chô nào bởi tìm lùng vệ này phụ dương có ban rô khơi thá đời xa tay và phút xa xa từ cái mai rùng rương khai đời chìa à nà chặn lăng vinh bay yuôn bay xìm tay đời xa tay kê bóng phai rút giống nạ rút rút nơi ai vật ra lãnh cái này từ có trâu rồi liên mà đòn thiệt sau mai anh cô nhưng khai đời kia nà chạc đòi cầm phu sát vật thì đọc bì sát vật thì đọc buồn bây rồi chăm cứ đời xa tại bà phút sát mà nhưng đi chấm ra nơi xa phương mạnh sát xa bởi môn nhưng cũng bẩm bắt nhưng đi chấm ra nơi xa đôn ta mai bởi môn môn xa đôi khi nia tăng bì sầm mai môn sát vật tì mùi ta thiệt tăng bì sầm mai nó cô sốt mau sau mai trên la tức trên la cô mau đó hốt đó sát vật thì bay thì buồn châu nung cửa lên sát vật thì pram thì bầm môi thì bơ châu xiêm điệp sát vật thì bay thì đập môi đó hốt đó khai ra na chạ sát vật thì đập pi đó thì đập buồn cứ pra phật ra sát na miên uất thì cũng chẳng lắm bằng mai lo kệ không bảo làm ấy nhưng họ nào bằng mau bằng hai tháng phụ dương mình ấy cao thì bộ dương này chui khi nia tam là đặc hiệp cầm lăng chết hơi để non tổng phổ ôn màu chuyển mùi và phổ ôn được nông lan gặp phong sạp đài ở cô nà nẹ tổng ở nia để bàn màu chia cầm lăng chết tu bây chia màu đăng rương khla mà đăng rương khla phần đại ca bằng hai tức chết hà nẹ tổng ở nia co giờ lăng chết đài còn đại nẹ miên pê và lia nẹ miên cả tập cái xê bị bộ dương tê và mở xua bộ dương hay chóc bộ dương nâng miên cả tập cái chấm bộ chia tập pi nẹ năng mến tha công cho lắm phụ trông có rô xí đôi bóng ôn bóng xịn ní đai bóng sọc ní đai
chân luôn bây giờ phụ khi ông có trời hoa hào hộp cho phụ khi ông rô bài xì ôi ta chết bàn phụ dương ta cạp quả dương đam chê dương đam đồng lôn dương đam bột sẵn đại dương trình châm cô môn dương trình châm phụ dương thua ra ngày phụ khi ông mình bàn đi xì tì tại phụ dương vô phê và lê chết chẳng năm bọn mai lô khẻ phê để bọn phụ ca bọn phụ ca phê để chết bàn bọn gôi trở xì bóp ôn nãy mình nào đi cái đó bóp ôn đó nghĩa là thật liệt Rosi bẩn đá màu điền bẩn đá buộc trong đôi kia buộc trong thứ bạc nâng đôi bóp ôn chăng còn quan tài bóp ôn ai kịp kịp thành chết thà buộc trong tháng pin này cứ ót miên khó khăn mà thay na ót miên khó khăn mười pin na hơi khom chỉ riêng rồi hột một liêm cô đồn đẹp lượng lên đa đồn đẹp bánh phê bẩn tô bịa bịa dường bật buộc khách ngoạp đời xa đồn đẹp bánh buộc dương nâng mân prom sát nửa pe đại việt mình toàn đòi ngay sát bà này thả bà dương sát ở việt nam phải cùng sát ở việt nam được cho còn đại bữa đăng thả bà dương chiên tiệp bán bật tử nó rồi việt bà dương chia phật ra mình ao sát rồi xa xa bán dương chia tử dương chia mình ao sát rồi xa để trụ bà đấy bán dương chia tử na ôn lý đa về việt ai chồng ngư để dương chia mình bán cứ sát tay dương ở ai phật ra bán đấy ai ta chạm mặt Phật ấy, ở ai chùa đấy ba nè, mình chạm mặt chùa đấy mình nè, ai ta, được chưa này, to, Phật Phật Sa Sa chia chùm nay chùa chiết bên tập phum tăng bị đam rồi hộ đó chọc, bông bồn, phu dương sông sầm rạ cả lá máu, thu nơi biển bông bồn, rập sập nhẹ cầm bông rồng chạm buộc cho mình tin đi phong, hay là tin đi chùa mình buồn buộc tâm đi cứ ngặt chân nó bông bồn, cứ ọt miên là đi sao bị thuốc đắp hay nâng, và nên cùng hình đại tin mình phục chung nạ chương chúng mình phục chung này cứ sống bây tập lương có cỏ đài vật cứ miền đặc lãnh động dây như động dây còn đầu nhiệm nè chương không phải nâng máu cứ chung mình phục chung một vật chương hai chương miền ấy thế là vì miền ấy bệnh trẻ bệnh chọt cả bệnh trẻ ấy bong phun ở đây nơi cầm phong chức năng đấy hay cần ta chọn chỗ ruộng riêng của phụ dương máu trên này riêng đó nè phần cả bọc của nhóm sẽ cứ nơi lòng về nắng hơi nắng trên từ ổ đồng trên từ ổ đồng bên đây của dương nắng bên đây tham một rất của dương riêng nơi lòng về về tháng ấy của dương riêng nơi ổ đồng bộ đồng bọn pin này cứ sao ta chỉ đồng bọn sầm khăn rồi bọc hôm ai hơi nắng ngày bờ muối của dương chả ngày bờ muối mà cần nát rực nó buộc khiom cất tha chẳng ơi mà cần nát thằng ấy nó bỏng phồn bàn còn lọp từ tiệt vĩnh chẳng mà cần nát rất cứ bụi dương nâng chả phải chạy tới mặt đó mất chẳng sai thì phải mùi nước trăm mưa sai bản đằng nè trăm sai bản đằng phần này sai đằng mà ngày bình nâng cứ ở tầm này thì sai nâng cứ và buộc trong nhóm bỏng phồn là tí nít rồi còn đại na đại thôi không ai bạch bạn nơi sao mày đồng về ngày mấy cứ trong ban bình chậm vì buồn đại đôn ta khăm ai thôi khăm ai rung quang vay xiêm làng riệp bằng cả khai xiêm riệp nó phù vay xiêm ở riệp hay nâng đồng bọn ở tây tây tầng gì mau tầng nhẹ ta tìm xin đại chỉ mê tuộc mình chân sải đứng nâng non tầm mưa mê tuộc để mùi này mùi sải đứng á hay tầm mau mưa tam cả lại na đại kia bầm phai như kia bầm phai như nhà mình chân đầu phía bầm ôn mưa khơi là kia bầm phai như nhà mình đằng thằng tao như cả việc luôn nhà mình nâng đằng na bầm cả thằng ôn phò phoan trở lấp mà rô bụi dương vinh chạp bằng phót tam đại thừa bàn cùng nơi đôi chân hồ bọn tượng đăng thả và ôn ai rốt cháu phụ bọn mau chú mũi bọn đi thả tùm cả bàn mau chú mũi bọn sở thiên ni cả bàn mau chú mũi bọn sở vết cả bàn mau chú mũi sau thiên sở rôn cả bàn cùng phư rương lúc tiên bắt bọn cả hỏi áp ôn chỉ vượt áp ôn thả lấy nà cùng vô với tốc nơi tin năng tốc tin năng ắt lọ tê mình nghe rô tê khả mai đại sài hạ chiết nà bong hàn to love bong sapan ពួកយើងទៅខ្មែរក្រោមនេះពួកខ្ញុំដូរថ្ងៃហើយសុំទោសណាបងប្អូនដែលដូរលឿនតូដូរប្រញាប់ជាផែនការដែលខ្ញុំខំប្រឹងលេខពេលវេលានឹងស្ទើរតែស្រាប់ព្រោះហើយខែ5នេះវាណែនពេកថាទៅថ្ងៃ22ថ្ងៃ25តែចៃដន្យអីអ្នកនាំយើងដែលជាខ្មែរក្រោមនេះគឺគាត់ទំនេរថ្ងៃ18ដល់ថ្ងៃ20ហើយម្យ៉ាងគាត់ជាមនុស្សដែលខ្ញុំត្រូវជួបគាត់ជាអ្នកស្នេហាជាតិដ៏ល្អម្នាក់ជាគំរូជាយុវជនខ្មែរក្រោមទេតែល្អណាស់ល្អមែនទែនមិនសរសើរមិនបានដោយសារតែគាត់ចង់ជួយជាតិគាត់ប្រើវិធីសាស្ត្រសាក់យ័ន្ត
bình dù này nó em bụi khám ai ở xa lòng bì à vậy tớ hào thà à xa xa khám ai chú bác nà chú bác còn lại bụi khám ai để chá lạp cầm bông tay rú hỏi cầm đôn ta khám ai để chá lạp cầm bông để chặt kiệt mà vinh hỏi biết bích cần lưu được biếp này ca thơ được bỏ quạt ca đại dô dôn mà xa nó xa bay mình mến chỉ rước xa dôn cứ ca bông rừng à xa xa khám ai cứ chết đuông rừng lưng để à xa xa a à so sơn mũi đã có bom ôn cho lắm xạ yuan cứ chỉ ca sắc đầm bay lùm ọ tại bụi khăm ai mà bán sắc đầm bay lùm ọ thì bụi khăm ai thì mùi sắc thua tay vì chỉ a à so sắc chiệt vì chỉ vập vật thua chiệt vì chỉ a à so sơn kịp a à so sơn bán chỉ sơn lập bạc đại dô a à so chạy được dương thừa a à so chạy nó so phía được tiền phòng a à so ở khăm ai nông tu sắp nông computer nông anh chẳng vì chỉ có buồn để thua sát bà để thua lọ bọn tay vì miên cho bẹp quan nâng bọn lưng đồn đá nó bọn nồn bọn lưng đồn đá nè muốn nâng xã kê phép kê nạ thả xã nâng ảnh đi cư bà kê nè nâng bởi miên tu nà tí bẹp nà bà bột miên tu nà tí bẹp nà bẹp nà bà sở vẹn nâng miên tu nà tí bẹp nà nhìn bí đồn đá đó bao nhiêu rồi lực ba có cài ảnh bí đuông bọn lưng này mê tuộc nè đi cư chỉ ca xã yuan mến chỉ ca xã yuan ở bấy xã bầy ca xã yuan cứ chỉ ca cùng hít nêu chùm này đằng bọn ôn cần mà cùng nu sẽ tháp bắt được dạ cảm bọn ôn đại viên bán đó nặng à nụ vượt chia lại vượt chia lại đại lưu sâu thua rồi đi miệt không đồng hò đấy sau là bạn môi đại miên lại nặng chia tháp bắt được dạ cảm cá tốt thành bọn ôn trong ở tia sát nhạc lát tia thông tay rô cả lại đền bàn hai đoạn hầm chẳng luôn nhạc lát mà tốt tôi tể pi bay bay bốn chứ đâu này bọn đại chỗ tao tao liê ra là lò khu khá xa là bạc xa bạc thì dạng cam cọp được nông đẹp chậm lạc đẹp chả lạc dọn này cứ miên phía bần phần sọc nà bảo ổn mình chẳng chôm tới chùa quát lập phu sụp cô ở chạy thông chùa mùi khu mùi màu bụi khu mùi chanh tư ngay đọc rộng bơ lập bụi chôm tư đo bụng đàn tà kèo bụi chôm chanh tàm bơ lập tà kèo bà lâm lãng ngay đọc bây tư chlong chanh bì tà kèo tư phục chung chung tư linh được ta sơn quỳ phục chung chung tư vật bò ra hàn nìa nìa chung tư chua bò xong nìa nìa đại chung đã xịp hơi mùi chung nguồn tư đại nè hãy nị bọc ổn vị trí chung này mùi này khá chua chiết nà vì mẹn có rắn đây tư tì phụ dương dô xịp hơi cách phụng phiêng bà rì chú bạp nìa nìa tư khám ai khám nửa tì nút đại à chua bàn phụ chung mừng chua phụ dương đang sốc tục là bà quát hà nơ khám à nà nè cùng dùn mình mẹn nghe nó thông cả phương tì kê nàng thảm đàn bọn đại phụ chôm bàn bị trẻ hơi thả vây để phụ chôm thứ đi bà ca na vô sẽ đây khai cho một đặc không chất ở bao nhiêu đã hơi chụp sờ lạnh chiết tư cũng rút sờ lạnh chiết tư khai hàn chuyển trao nuôi chiết sờ lạnh chiết sờ lạnh tẹt dương sờ lạnh mẹ ở dương sờ lạnh bóng ôn dương đương dương thử khai hàn chuyển ai trao đại vì mọi thứ bạc mẹ ở bóng ôn ở phục mà đại được bao nhiêu dương khai hàn chuyển trao từ trao được khai thì mùi dương khả hàn phù dương chìm chả trọp thì bì dương thật là khả hàn phù dương đang thả cháu nó mới sập đọt dương rồi hốt bảo vì chẳng nuôi dương bởi nuôi dù hai vì chắc chẳng bạch sập đọt cũng riêng cũng hãy nè chẳng bóng ôn phù dương từ ngày đọc làm bấy ngày mà phê màu vĩnh đọc bấy đọc bốn mà phê màu vĩnh và thì bần đại phụ dương tàu tranh tàu ngày đọc làm bơ đó tàu cao dương xong rạ tàu cao mùi dục phù phần lâm láng ngày đọc bấy dương bàn tranh tàu tràn còn lành phù nạ đánh ngóm lúc còn quạt nhẹ mà bảo ôn đến hoàn tới nước na quạt cứ qua cả lốc cả liên tục ọt đầm bon na đại chiến đầm bon vì đại chôn đồn ta không ai quạt đăng rô sập cụm vàng và đang cho sập hiền sơn đầm an cai vì cha nâng chật sông chun nâng bờ sơn đập bô chun bỏ ôn ngày phi sạc ra bôi chia xong mấy đuông bằng lưng đôn ta khám ai đã sẵn tệ xong mà đấy bỏ bộ ồn ai nơi chọp cho mùi những ả xo phiên xa chiệt ai nơi chọp cho mùi những ả xo xa chiệt ai nơi chọp cho mùi những chọp chiệt ai nơi chọp cho mùi nâng sau tâm á thị bánh nhà ca mần vị này cháy chung riêng đi vì bằng kỳ lùng vết thì cổng đậu đồng ở đó mà bỏ chiệt khám ai này thưa ơi khám ai cái gì giang khăn khá nụ